Itanyoe asai ka mumé teuka mulai muntah-muntah. Ubena ureueng inong asai ka mumé ka muntah. Uwak. Uwak. Meunyan jan mubalek, iteubiet bu rot punggong, ék rot babah. Di ék pih ka salah alamat. Salah jalur iteubiet. Tapi Aminah hantom muntah. Itanyoe ureueng inong mumé na hawa teuh. Hawa teuh macam-macam, meuheuet teuh bahasa geutanyoe. Kadang-kadang meunyo kon musém, musém boh jambé, hawa teuh keu boh mamplam. Tapeugah bak lakoe nyan mita, "Hai boh mamplam, boh mamplam harum manis hawa. Keumeunyoe hana mita nyan teuh singoh teuh lahé namiet meureujoh-reujoh ya bah, bèk na peugah salah lôn." Peudeuh lakoe jak u keudè, jak mita boh mamplam hana barang. Ipeugah lé ureueng meukat, "Hana bang, kali nyoe boh mamplam payah that-that. Meunyoe na i Geurugok." Geucok honda geujak Geurugok. Kheun ureueng Geurugok, "Barô na inoe, tapi hana lé bang, meunyoe na nyoe, keudeh neujak Krueng Manéh." Beudôh lakoe cok honda jak lom Krueng Manéh. Kheun ureueng Krueng Manéh, "Boh mamplam langka that-that bang, meunyoe na pih yum 15 ribèe sikilo nyan hana barang lom. Meunyoe na u Keurukoh neujak." Geucok honda geujak lom u Keurukoh. Geukheun lé ureueng Keurukoh, "Memang langka that-that boh mamplam bang. Tapi na ureueng peugah i Simpang Gandang na." Bak tadi meukat-meukat boh lam that, geubeudôh geujak lom Simpang Gandang. Hana barang, geupeudong moto geu-ék Kurnia Medan laju. Ka peuet uroe geuteumeung boh mamplam geupuwoe keunoe. Watèe geujok bak peurumoh, lakoe merasakan seorang pahlawan, dia telah berkorban untuk istrinya. Ho Medan geujak. Nyan mita boh mamplam geupuwoe sab geukheun bak peurumoh, "Oh, adindaku tercinta, nyang pat boh mamplam nyang hawa gata?" Geuteu'oh lé peurumoh, "Ka limong uroe ka puléh hawa, keuneuk pajoh keudroe." La ilaha illallah. Geutanyong lakoe meunyoe hana hawa keuh nyan peue cit hawa keuh, hawa keuh boh jambé meulaboh. Beudôh lakoe ék 300 meulaboh nyang mita boh jambé. Teunyata watèe geupuwoe boh jambé ka hana hawa geuh lom. Tapi Aminah hana hawa-hawa nyang kon-kon. Semakin hari kandungan Aminah semakin membesar. Watèe neujak Aminah bak jalan, peue nyang meureumpok jinggok ateueh Aminah, meureumpok unta-unta dikui, meureumpok ureueng-ureueng dikui, meureumpok kaméng-kaméng dikui. Pakon? Dihormat kandungan nyang na bak Siti Aminah, di dalamnya rahmatan lil alamin. Itanyoe meunyoe meureumpok ureueng kon jinggok, meureumpok kaméng kon jinggok, di kaméng teuh meureumpok i lidah. Boh pula i lidah, i dalam malèe pupu ka. Beudôh lakoe teungoh malam, teungoh duek pos jaga, ka jula malam, kheun ngon keudroe, "Kujak tamita boh timon Taiwan." Meupeujak, jak jak mita boh timon Taiwan kok. Beudôh pajoh boh timon Taiwan. Hana lakèe idin bak po, ka tacue boh timon Taiwan gob lam lampôh. Lheueh tapajoh, nyan nyang tapajoh nyan jeuet keu manikam. Malam singoh taéh ngon peurumoh, manikam nyan jatoh lam rahim peurumoh teuh. Lahé jeuet keu aneuk, beudôh jok bak teungku. Geuseumeubeuet di teungku, klo teungku-teungku, geuseumeubeuet jih hana jeuet-jeuet. Peue pane jeuet, peue nyoe ureueng tapeubeuet boh timon Taiwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi hadisil qudsi, "Laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtu aflaka." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba syai'an katsura zikruhu." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ié. Mari banbandum segala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe ka neupeusapat geutanyoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Dan Allah masih memberikan nikmat kepada geutanyoe, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dengan dua boh nikmat nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe takeumbali kepada Allah, tawoe bak Allah dengan dua boh nikmat nyan. Seulaweuet beriring saleuem. Mudah-mudahan senantiasa pula Allah curahkan dan senantiasa pula Allah lipat gandakan kepada ikutan dan panutan geutanyoe umat Islam nyang malam nyoe teungoh taperingati peristiwa lahirnya, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid ataupun ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, geutanyoe semestinya taadakan maulid bak 12 Rabiul Awal. Di Aceh, na peuet buleuen ureuëng geuperingati maulud. 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, peuet buleuen. Seandainya na ureuëng tanyong, keupeue peuet buleuen peringati maulud, peue peuet goe lahé Nabi Muhammad? Atau peuet droe Nabi Muhammad? Ternyata, berbicara tentang lahirnya Nabi, ulama-ulama awai na khilafiyah. Ada berselisih pendapat ulama tentang lahé Nabi. Na nyang peugah lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah bak 12 Rabiul Akhir. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Awal. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Maka meuna teuh ureuëng khauri ban peuet buleuen. Meunyoe neutanyong droeneuh, meunurot droeneuh Teungku, entang teuh nyang paleng gét takhauri? Meunyoe bak lôn neutanyong, lôn jaweueb nyang paleng gét ban peuet buleuen takhauri. Hana gabuek. Dan insya Allah teukeudi hana paih bak 12 Rabiul Awal, keunong bak 12 Rabiul Akhir. Hana keunong bak 12 Rabiul Akhir, keunong bak Jumadil Awal ataupun bak Jumadil Akhir. Geutanyong lé ureuëng, teuma ka le that takhauri han teuboh Teungku. Peue pasai teuboh meunyoe paih khauri? Meunyoe boh reuteuk takhauri barô teuboh. Nyoe si kaméng peue pasai teuboh, beubeulangong na soe puwoe. U akhirat Teungku han teuboh, tatakot kon teuboh han sép. Dak meusangkira bék gabu ureuëng na cit nyang paih sabe-sabe ju takhauri mulod, hôi nyang ijak-ijak. Pakon wajar that-that taperingati peristiwa lahirnya seorang proklamator dunia. Sidroe manusia yang telah merubah pola pikir manusia yang lain. Sidroe manusia nyang ka peugét donya nyoe. Manusia yang pertama mencetuskan HAM dan HAP di atas permukaan bumi Allah. Apa HAM? Hak asasi manusia. Di mana yoh masa jahiliyah ureueng inong ipoh maté. Watée lahé sidroe ureueng inong jikira aéb paleng rayeuk. Icok ureueng inong, bayeue inong lahé ipéh bak tembok. Hana maté ikeuhuruk itanom udeb-udeb. Ipakée ureueng inong lagée ureueng pakée ôn pisang bak watée ujeuen. Watée ujeuen imeutudong siat, watée hana ujeuen itiek ibloh lé leumo jigilho lé ureueng. Artinya ipakée ureueng inong nyang keumeunan. Tapi watée lahé Rasulullah geupeugét peraturan HAM, hak asasi manusia, ureueng inong nyang hana yum ka na yum, dub na yum. An-nisa'u imadum bilad. Fa idza salaha salahatum bilad. Fa idza fasadat fasadatum bilad. Ureueng inong taméh nanggroe. Bila gét ureueng inong gét nanggroe. Bila brok ureueng inong broklah nanggroe. Dub nan yum. Pakon nanggroe geutanyoe ka brok, Teungku, ureueng inong ka mulai brok. Meunyoe meunan supaya ngak gét nanggroe, peusapat ureueng-ureueng inong brok rot lam krueng. Ka abéh ureueng bina, Teungku. Nyang geumaksud brok nyan bukan brok muka, tapi brok akhlak. Hancurnya sebuah negara dikarenakan sebabnya wanita. Maka Rasulullah ureueng peugét HAM. Nyang keudua, Rasulullah geupeugét HAB. Apa itu HAB? Hak asasi binatang. Di mana peraturan yoh gohlom lahé Nabi yoh jahiliyah. Awak jahiliyah meunyoe meuheuet ikeusi unta. Idrop unta ju saboh, ieu nyoe pha mangat. Icok parang icak pha nyan siblah, ipuwoe rumoh. Di unta tinggai lhée boh aki rubah lam padang pasir. Meurintak-rintak inan trok meulhée uroe maté. Begitu kejam jahiliyah. Binatang teraniaya. Maka watée lahé Rasulullah geupeugét hak asasi binatang. Dubna hak asasi binatang sampoe malam nyoe mantong meutuléh lam kitab. Han jeuet toh iék bak ié teudong. Han jeuet toh ék bak ié nyang teugeunang ié teudong. Apa alasannya han jeuet toh iék ngon toh ék bak ié teudong? Karena na binatang. Meusi bak teungoh blang na kubang keubeue. Na ié dalam. Nyan ié lam kubang keubeue nyan ka hana ijak saho. Tabeudôh geutanyoe tatoh ék inan. Geutanyoe kadang makanan teuh ka salah, ka overdosis lé pajoh si kaméng meujampu ngon rujak. Meutatoh teuh ék lam kubang keubeue. Uroe cukôp seu-uem beudôh keubeue jak jieb ié. Lheueh jieb ié inan ibeudôh keubeue nyan ijak ho laén. Meureumpok keubeue laén, itanyong lé keubeue nyan, "Ho kamoe jak awak kah?" "Meujak jieb ié keunan." "Bék kajieb, ilôn nyang ka lheueh jieb hana meuho ateueng." Trok bak keunan han jeuet. Han geubi toh iék lam ceulah bumoe. Meusi na tanoh nyang crah-crah han jeuet toh iék. Pakon? Mengingat di dalam bumi itu ada binatang, lam ceulah bumoe nyan na makhluk Allah nyang laén. Geutanyoe peue meugalom na, mata nyang kana pi ban taeu, oh, sidom baét. Kacok minyeuk gah nyak keunoe. Itho lé aneuk mak hana lé minyeuk gah, hana can, ni keudeh geutilak rok bra geutuk. Hanya sidom saboh pasukan. Ikheun lé komandan sidom, "Pasukan, mari kita eksodus, kita mengungsi. Ini sudah tsunami." Tapi tsunaminya kok cong sekali. Hak asasi binatang. Geutanyoe atau gampông teuh ngon binéh laôt. Han geubi toh ék lam ruhueng-ruhueng. Kadang lam ruhueng nyan na umpung keurungkhong, na keurungkhong di dalam. Keurungkhong inong ngon keurungkhong agam balhi tamong lam umpung dua. Keurungkhong inong yub, keurungkhong agam watèe. Tabeudôh geutanyoe, ban iteubiet ék tubek gomik raya. Ban 2 jam. 5 menit kemudian ikheun lé keurungkhong inong bak keurungkhong agam, "Bang Khong." Iseuôt lé keurungkhong agam, "Ya, Dek Khong." "Kenapa berat sekali?" Ijaweueb lé keurungkhong agam, "Dunia sudah kiamat." Padahai ngon ék geutanyoe meugintan bandua. Maka inilah tujuan Allah neupeulahé Nabi Muhammad sesuai dengan neukheun lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe taperingati lahir Nabi sampai 4 buleuen di Aceh, na ureuëng memperingati lahir Nabi 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, dan Jumadil Akhir. Timbul lom pertanyaan, pakon Nabi Muhammad geupeulahé di Meukah? Pakon han geupeulahé i Bireuen Nabi Muhammad? Daleh pi kabupaten barô. Tak meudeh keu hinoe geupeulahé Nabi Muhammad. Jawabannya, kota Mekah adalah pusatnya dunia. Ka'bah Baitullah paih bak teungoh dunia. Andai kata na sidroe ureuëng ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah siblah rot barat, tahu taloe u barat. Taikat nyang bak sagoe Ka'bah siblah rot timu, tahu taloe u timu. Nyang di utara ke utara, nyang di selatan ke selatan. Ka'bah paih bak teungoh dunia. Han kamoe patéh, Teungku. Han neupatéh, neucok taloe, neujak keudroe nyan teumpat nyang bèk pakat lôn han rumoh jak. Maka Allah neupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh dunia, karena apapun yang di tengah mudah dijangkau oleh manusia yang lain. Nyang keujeuet tajak khauri, khauri teungoh geupeuduek ureuëng sagoe nyoe mangat geucok keunoe, nyang idéh gampông jih geujak mandum mangat geucok. Pi meunyoe lheueh taundang ureuëng mandum, tacok khauri tapeuduek likot nyoe, nyang awak laén tinggi-tinggi. Inilah Allah tujuan neupeulahé Nabi Muhammad di kota Mekah. Di mana di kota Mekah itu ada satu zaman, bak watée nyan geuboh nan jameun jahili. Meusti lôn tuan tanyong, jahé deungon jahiliyah na beda? Pat beda? Hana lupa jih. Jahé bangai. Jahiliyah kon bangai. Meunyoe bahasa Aceh, peukho. Leubeh parah ureuëng peukho ketimbang ureuëng bangai. Ureuëng bangai jeuet tapeurunoe. Sidroe ureuëng han jeuet geumeulangue, tapi asai geupatéh metode meulangue jeuet. Tacok jregen dua boh taculok lam geutiek. Taikat bak rueng taseumpom lam ié. Tapeugah bak gobnyan cara meulangue, Jaroe neukayôh-kayôh ukeue, aki neucuplung-cuplung. Sigoe han jeuet, dua goe han jeuet, lhée goe ka jeuet geumeulangung. Maka tapeurunoe ureuëng bangai mudah. Sidroe ureuëng han jeuet geuék u. Taikat taloe, taikat aki geuh, tapuwa bak u, tatulak bak punggong. Asai geupatéh metode ék u, teutab dua uroe ka jeuet geuék u. Sidroe ureuëng inong han jeuet geuceumeucok, tapeulhô bak meusen ceumeucok. Tayue yok-yok aki meunoe cara, hana leubeh mungken meudua jeuem ka jeuet geucok. Tapi nyang paleng parah peukho. Dum ureuëng inong jeuet geuceumeucok, tapi rok ka beukah trok punggong, meukeudée geujak. Nyan peukho. Di peukho nyoe nyang cukup parah. Sidroe ureuëng agam ban geuduek teungoh geuduek, ban geupeuduek jaroe sab, meuman ék manok, ban geukalon, alah ék manok. Dudoe geucom. Ah. Meulaén indatu geutanyoe ék manok khieng, keupeue geucom? Keucuali meunoe manok hinoe khieng, ék manok hideh mangat bée, nyan payah tacom nyang teuh nyang mumat nyan, peue nyang mangat, peue nyang khieng. Meunyoe meunan nyan peunyakét peukho. Maka beda jahé deungon jahiliyah. Lagée takheun meunoe, jahé, jahiliyah. Ramli, Ramlah. Na beda? Pakon beda Ramli ngon Ramlah? Ramli ureuëng A, Ramlah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapi ureuëng A. Sapi leumo hai mi. Buet sapi ureuëng agam. Keuneuk urusan awai keu. Ulang. Jahé, jahiliyah. Ramli, Ramlah. Ramli ureuëng A, Ramlah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapi le, Sapiah leumo I. Bukan leumo inong droeneuh Sapiah. Sapiah ureuëng inong, bukan sai leumo inong. Meunyoe meunan beda, Muhammad ngon Muhammadiyah kan beda. Beda. Nyang Muhammad seumayang 20 rakaat, Muhammadiyah mungkin karena leumoh bacut lapan rakaat. Beda ureuëng agam ngon ureuëng inong. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah neupeulahé Nabi Muhammad untuk mengatur alam ini. Malam nyoe geutanyoe taperingati peristiwa lahirnya. Lôn tuan akan tutup poin langsung kepada permasalahan yang teungoh tapeugét malam nyoe, yaitu mengenai dengan peristiwa lahir Nabi. Tabuka kitab, takalon malam nyoe geutanyoe ureuëng nyang hadir bak teumpat nyoe tujuan taneuk deungoe dakwah lahé Nabi. Dubna keuleubehan ureuëng nyang jak bak dakwah, jak deungoe seujarah lahé Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na jilid 3, seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, neukheun lé gobnyan, nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe nyang ikasat lam até, ijak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ureuëng peugah ceurita Nabi, nyang lagée geutanyoe jak malam nyoe. Tajak bak teumpat nyan na ureuëng ceurita lahé Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geukasat bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe ka kasat bak keubon syeuruga. Nyan tajak bak dakwah jak deungoe ceurita Nabi. Apa penyebabnya? Bahasa kitab, peue ilat jih? Karena watée tajak tajak deungoe cerita Nabi nyan, cinta teuh keu Nabi. Berarti kasat itu karena tajak deungoe cerita cinta keu Nabi, maka sesuai dengan peue neukheun lé Nabi. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," soe nyang cinta keupada lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Nyan, maka nyoe na lam keubon syuruga. Ka saboh. Nyang keudua, tapeugah keuleubehan ureuëng nyang peuduek dakwah Maulud. Seorang ulama bernama Imam Yafi'i Yamani. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong peusapat ureuëng, lagée buet ureuëng malam nyoe, ka tapeusapat li maulidin Nabi, karena Maulud Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Dipeugah, na ureuëng peugah naseuhat, na ureuëng deungoe, ka geukira satu kebaikan. Sehingga ngon meusapat geutanyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, terjadilah satu sebab kita cerita tentang Rasul. Nyan ureuëng nyang peugét dakwah nyan, ba'atsahullahu yaumal qiyamah, akan dibangkit lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Pakon geupeuduek sapat ngon nabi? Sebab dakwah itu adalah buet ubena nabi. Ubena nabi mandum geuba dakwah, maka ureuëng nyang peuduek dakwah, nyoe geukira ureuëng nyang peutheun peujuangan nabi. Para sahabat jameun na nyang sampai abéh harta-harta demi dakwah, termasuk ureuëng nyang paleng jai abéh harta karena dakwah Nabi, seorang milioner, seorang pengusaha sukses, seorang konglomerat bahasa lawét nyoe. Dia tak lain adalah seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng agam uroe nyoe geuduek lam Kijang Innova, taduek lam CRV, taduek rumoh meutingkat 17. Itu tak lain tak bukan karena perjuangan seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, ureuëng kaya-kaya. Bak watée nyan na nyang abéh harta. Termasuk di antaranya Abdurrahman bin Auf. Pernah geutanyong lé Rasul karena abéh harta bak perjuangan Rasul. Geutanyong lé Nabi, "Ya Abdurrahman bin Auf," "Na lôn, ya Rasul." "Ubena harta ka abéh tajok keu agama, peue ata tatinggai keu aneuëk ngon peurumoh?" Sambil tersenyum dia menjawab, "Ya Rasul, harta ka lôn jok bak jalan Allah dan Rasul, nyang lôn keubah di rumoh adalah Allah dan Rasul." Geujok harta bak jalan Allah, geutinggai Allah di rumoh. Geujok harta bak jalan Nabi, geukeubah Nabi keu aneuëk ngon peurumoh. Uroe nyoe geutanyoe teubalek, tajok Allah keu gob, tapuwoe harta keu geutanyoe. Meunan ban ibi rumoh bantuan nunggu Allah, Allah tuka ngon rumoh. Ban ibi HP bangai saboh, HP-HP tuka ngon Nabi teuh. Maka coba lihat, perjuangan ureuëng awai harta abéh demi jalan Allah, geukeubah Allah dan Rasul di rumoh. Ka, maka ureuëng nyang peuduek dakwah geupeuduek sajan Nabi. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, karena nyoe adalah perjuangan agama. Wassalihin, ureuëng peuduek dakwah geupeuduek sajan ureuëng saleh-saleh. Pat beda ureuëng saleh teungku ngon ureuëng salah? Ureuëng saleh geudeungoe nyang beutôi. Ureuëng salah, ya geudeungoe nyang salah. Kadang-kadang geutanyoe lheueh tareukam bak HP, tawoe rumoh taulang-ulang. Nyang taulang-ulang nyan kon nyang gét nyang teuingat teuh, nyang salah. Dan untuk tamita keusalahan gob. Mita keusalahan teungku nyan, bang kheun teuh keu gob. Peue kheun nyan, peue salah nyan, hana beutôi nyan, kurang aja teungku nyan dan sebagainya. Ka kirém SMS. Itanyoe nyang kheun tang nyan nyang na teuingat, bak nyang beutôi geupeugah meusikrek dan teuingat. Itu orang salah. Apalagi tapeucocok-peucocok bahasa, nyoe leubeh parah. Sebab bahasa Aceh nyoe meunyoe tapeucocok-peucocok mandum salah. Contoh, keumah bahasa Aceh. Ka keumah lagèe-lagèe nyan nibak plueng honda. Peue ata keumah nyan? Maté. Tapi na ureueng inong geutanyong bak aneuk miet, "Ho mak keuh?" "Mak teungoh geusok bajèe dalam." "Meunyoe ka keumah, kayue jak keunoe. Meunyoe ka maté, kiban geujak?" Meunyoe tapeucocok bahasa. Apalagi geutanyoe di Aceh, cukup jauh beda bahasa antara provinsi dengan provinsi. Kabupaten ngon kabupaten pun provinsi. Meusti tapeugah Kabupaten Bireuen, Kabupaten Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Teungoh, Takengon, Aceh Barat, Meulaboh. Itu kan beda bahasa. Di Aceh Timu, keu jaroe geukheun jaroe. Keu aki, aki geukheun. Tapi meunurot ureueng Pidie, kon meunan. Ureueng Pidie nyoe ikheun aroe. Iyup aki. Disesuaikan A dengan A, aroe aki. Meunyoe kheun ureueng Pidie keu Aceh Timu hana cocok, pakon jaroe aki hana cocok. Nyang beutôi, jaroe jaki lah. Di Aceh Timu blang, Aceh Utara umong, Aceh Timu kira ranti blang, Aceh Utara naleh dan sebagainya. Ada sebahagian di Aceh Utara keu po brek, brek ikheun. Di Aceh Timu hana geuteupeue di ureueng nyan brek. Po brek. Di Aceh Utara kamoe hideh boh ubi. Di Aceh Utara boh bi. Pane bi kon bloe cit. Ada sebahagian Aceh Utara jak u keudè, jak u bank. Pane neuwoe lôn woe di bank. Meunyoe roh tarupah tasôk teusiluweue hana péng tajan. Rupanya geujak u keudè geujak jieb ie bak keudè kupi na péng 2000 ka habéh. Igat nyan nyan pi bank. Di Aceh Pidie wét. Ka wét laju keunan. Aceh Timu wét. Aceh Pidie plén. Ka plén lampu. Bahasa Aceh Timu ka peulon. Di geutanyoe hinoe, entah lheueh ureueng pajoh bu bagah that meumada lagèe, meumada lagèe. Di Pulo Wéh, Pulo Breuh, di Pulo Breuh lewat Sabang nyan, Pulo Aceh. Watèe lôn tuan pajoh khauri geukheun lé ureueng tuha, bagah that meuadèe Teungku. Meuadèe. Soe meuadèe bak pingan bu nyan. Geutanyoe hinoe takheun keu pisang, pisang. Keu nyan, pisang ya. Awak Banda Aceh keu pisang, pitang. Apa je pitang? Tiga dua kak na takira, mungkin maaf kata. Aneuk awak nyan pitang sang pun hana teusok nafai. Tapi itu adalah bahasa mereka yang perlu kita hargai. Di Meulaboh, Aceh Barat, kèh gas, nyang kèh gas, kon kèh ikheun, cantik, cantik. Nyang kèh, nyang pakai aneuk nyang tacéh, nyan kèh awaknyan, nyang kèh gas, cantik. Lôn tuan sigoe Teungku keubeutulan lam moto panitia, na aneuk geuh likot. Aneuk inong, hana rayeuk lom aneuk inong ubeut. Keubeutulan kèh sampéng lôn, ikheun lé aneuk bak ayah teungoh ba moto lôn sampéng. Ayah, nampak nyak? Teungoh geuba moto. Nyan soe po cantik, Ayah? Itunyok ateueh lôn. Meulôn peuék di bahô. Tingat lôn ban saboh nyan tajak-jak nyoe barô ureueng kheun cantik jeuet cit. Ada aneuk miet pih jeuet. Geutho lé yah, nyoe cantik lôn, bak geucok kakeh gah. Tinggi goh-goh. Nyoe ka lheueh ka seutèl lari. Itulah perbedaan bahasa. Meunyoe meunan, bahasa bèk tapeucocok-peucocok hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Ka? Maka ureueng nyang peuduek dakwah geupeuduek beserta ureueng-ureueng saleh, wa syuhada'i wa shalihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Tempatnya adalah dalam syurga jannatun, nyan ureueng peuduek dakwah mulod. Hadirin yang berbahagia, rupanya kelebihan jak bak mulod Nabi kon hanya ureueng khanduri mantong, kon ureueng peuduek dakwah mantong. Ureueng sôk bajèe barô na pahala. Nyoe Teungku, neukalon lôn peugah lam kitab, dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Ianah jilid 3, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan pekerjaannya hina menurut pandangan manusia. Bak Allah mulia. Nan tu'oh hina bak manusia, bak Allah mulia. Contoh awak EU. Awak EU keuh hina bak manusia. Han Teungku, soe peugah han, ulôn peugah. Sidroe aneuk gadis itebak-tebak nomor SMS, dikirém teuk ngon HP, cret, dikirém. Ituléh inan, "Boleh kenalan nggak? Ini siapa sih?" Ibalah lé seragam nyan, "Ini Bang Roni." "Di situ siapa sih?" "Di sini Putri." Padahai nama asli Ramula. Bang Roni Abdullah. Ka keuh meukenalan deuh, ka meuturi hingga miss call-miss call meureumpok, ka pajoh-pajoh misu dua. Bak simalam itanyong lé aneuk inong nyan, "Bang, abang pekerjaannya apa?" Tajeuet jaweueb, "EU deh." Meunyoe tajaweueb EU, silop-silop tinggai sinang nyang iplueng. Ape hai teumeung jok lu? Tentu aneuk agam nyan ijaweueb, "Dek, abang sekarang di AU." Ipike lé sinang nyan angkatan udara, padahai angkatan EU. Tapi menurut geutanyoe manusia, nyang mulia, nyang mulia menurut geutanyoe keu nyan meunoe. Sidroe ureueng geuék moto CRV, plat mirah. Watèe geubuka pintoe ban geutreun, sipatu meukilat jeuet lhôh droe. Setrika ileue jeuet sép boh timon. Bajèe jah dua lapéh. Kacamata hitam. Ôk sebeng. Dasi meulai bak takue trok keu ieng. Laptop lam geunapiet. HP BlackBerry bak jaroe saboh. Nyan peue ikheun aneuk muda, krak barang. Padahai watèe tapeuteupat masalah, moto CRV ata rental, bajèe jah ata siwa, laptop ata kanto, HP ata ngon, pekerjaan, tijik-tijik proposal peungon ureueng lam gampông. Nyan, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Adapun ureueng EU hantom geupeungeut gob. Ureueng EU na tom geupeungeut tanyoe? Meusti tayue ék sibak na tom geuék trok lhèe bak. Sibak tayue ék, sibak geuék, boh u muda tayue pot, u muda geupeutreun. Tukoe u tayue peutreun, droe-droe geupeutreun. Malah cit geutanyoe tapeungeut awak EU. Sabe tapeupah ék, treun ka hantom tapeupah. Tapi ureueng EU cukôp jujur, teutap geutanyoe. droe hana upah. Kan hana keujadian geuéh incong u. Beungoh geuhôi dia, "Oi, hana kutreun beuklam." Tadi nyang pakon, hana kajak upah. Geujaweueb, "Hana treun keu keutan, dak peudeng boh u ka treun." Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, ada seorang pemuda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan pekerjaannya ya semisal demikianlah. Peugleh got gob, peugleh WC-WC gob. Itu hina pada manusia. Tapi bak Allah, pekerjaan halal yang dia lakukan sangat mulia. Bak saboh watée, keubiasaan aneuk muda nyan ilée lôn peugah. Keubiasaan aneuk muda nyan, asai itamong buleuen Molot, ka kon lé peugleh lueng jih, ka ipeugleh droe. Ka mulai isok bajée barô, sugot ôk, meunyoe ôk panyang koh ôk-ôk meunan lah, peugleh ukée-ukée, sôk beuliweue göt, peugleh droe. Tapi setiap buleuen Molot, rupanya tibalah masanya bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Geukira alah mawak peugleh WC gob nyoe basa geutanyoe. Rupanya Teungku, teudeungarlah suara di langit, suara yang menggema. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureuëng nanggroe Basarah berhamburan keu jalan, geubeudôh geujeungeuk u langét. Peue geukalon teuma su mantong hana ureuëng, meuya geuteuk. Sabab su i langét. Ata di ureuëng meunyoe su i langét, ya geuh. Ini geutai geulanteue, tung, geulanteue, pri, kilat nyan ureuëng nyang teungku-teungku, yusabbihuna bihamdi wal malaikatu min khifatihi wa fayusibu bihamdi man yasha wallahu yusabbihu. Teungku-teungku, geutanyoe nyang kon teungku, tung, geulanteue, la ilaha illallah, tapi mata tatôp punyueng, ya. Sabab i langét su, meunyoe su yup na ya teuh. Meusti teungoh taduek ramé-ramé na ureuëng toh geuntot, puk, ujoe geuntot. Na ureuëng kheun yusabbihu ra'du. Ataupun na ureuëng la ilaha illallah, ka itoh geuntot. Na ureuëng kheun? Hana. Watée itoh geuntot peue geukheun? Pruk ujoe geuntot, ka lét ma ku. Entai geulanteue tajeuet kheun kajak lét ma keuh. Han, pakon? Yo jitak lé geulanteue. Ma pakon watée geuntot tajeuet kheun kajak lét ma? Sabab hana keujadian ureuëng itak lé geuntot. Meunyoe na ureuëng itak lé geuntot, geuntot-geuntot han tajeuet teunak. Pruk jong la ilaha illallah. Pakon han ka teunak, i matang dua droe teuwah itak lé geuntot. Bukan. Rupanya ubena ureuëng lam nanggroe Basarah ka geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét, meuya geuteuk. Geubeudôh mandum ureuëng nanggroe Basarah. Geujak cok aneuk muda bunoe, geuseumanoe, geupeugafan, seumbahyang sebagaimana selayaknya manusia yang lain, lalu dikebumikan, geutanom. Eunteuk malam, ban saboh nanggroe, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, geulumpoe geukalon aneuk muda nyan ada dalam saboh istana nyang hebat. Istana jih meuh, intan, zamrud, mutiara, pakaiannya cukup indah, makanannya begitu nikmat. Aneuk muda nyan teukhém-khém. Geutanyong lé ureuëng gampông, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Sira ikhém aneuk muda nyan ijaweueb, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng nyan mandum-mandum, saban mandum teumanyong, "Kaifa ta'dhim?" Kiban ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," deungon beusolek. Kuhias-hias droe watée tamong buleuen Maulud, kusok bajée barô. Teunyata sok bajée barô na pahala buleuen Maulud meunyoe cinta keu Nabi. Nyang keujeuet malam nyoe nyang sôk bajée barô mandum na pahala. Nyang sôk bajée barô ka jeuet nyan awai. Neueu lom keuleubihan buleuen Maulud. Di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan raja watée nyan Malik bin Marwan nan. Gobnyan na aneuk dara geusaboh, aneuk gadih. Cukup cantik aneuk gadih nyan. Dan aneuk satu-satunya, bahasa Indonesia. Bahasa Aceh saboh tok-tok. Bahasa Cina satu kong-kong. Kok tari aneuk geuh. Ternyata di gampông laén, meunyoe bahasa geutanyoe hideh jiôh di Lhokseumawe, na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan hobi jih saban lagée hobi aneuk muda lawét nyoe, asai ka seupôt, sôk bajée barô, balap-balap Honda. Man jameun pané Honda, kheun Gudan. Ka kheueh watée ka seupôt beudôh sôk bajée, puplueng-puplueng ateueh guda. Puplueng-puplueng guda, ya, meulagu-meulagu lah di ateueh guda. Man kareuna awak Arab, ya, lagu Arab lah. Meunoe kheueh. يا مؤلف القلب ذو الجمال شعارا، أفلم تعرفني الكريم المنجلى. Meunyoe ngon bahasa geutanyoe leubeh kureueng meunoe. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Puplueng guda kucudup, kucudup, kucudup. I guda pih seumangat that-that iplueng seupôt nyan. I guda meutuwah nyan pih lagée baleueh keunong keuratindeng. Ka keuh keubeutulan aneuk khalifah, aneuk raja, ineuk goh jalan. Watée takheun ineuk goh jalan, nyan kan teubayangkan sinto bak jaroe. Bahasa Aceh. Ingin nyebrang. Ineuk jak jalan blah radeh, ineuk goh blah radeh. Watée teubiet nyan aneuk muda nyan guda teuga that ibalap. Watée jipuplueng guda teuga that-that meujirém teuk. Itarek, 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 hana idong lé guda. Sabab jih guda hana pakai rem cakram. Watée jiplueng laju-laju, meujigilhô teuk aneuk khalifah nyan ban peuet boh gaki seumpat keunong bak dada, hinan laju isdet. Isdet bahasa aneuk miet muda, bahasa geutanyoe tuha pat teupeue nyang bahasa Inggris. Hai meunyoe bahasa geutanyoe, isdet. Duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Teumamus. Bahasa Indonesia bak mamoh ka hana peue lé, teumamus. Ka maté. Watée maté jibeudôh teuntra khalifah jidrop aneuk muda nyan iba u istana. Ilapor, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Si pemuda ini telah menginjak anakmu dengan kudanya dan anakmu telah sampai ajalnya." Ban geudeungoe lé khalifah meugudhum-gudhum dada, ubena darah iék bak muka, hu muka. Iteubiet su lam babah khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue huköman nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah, huköm kisas." Huköm kisas, aneuk lôn maté, kah harôh maté. Singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, kuseumiyueb kah teuma. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah aneuk lôn saja." "Oh, kon buet peumeu'ah nyoe. Buet maté peue peumeu'ah?" Meujimohon, "Ya khalifah, neupeumeu'ah." "Hana meu'ah-meu'ah." Rupanya uroe seumaken seupôt laju ka malam. Meutingat aneuk muda nyan, tingat keu mak, keu ureueng chik, ideungku, mak saboh teuk. Tuha that-that mak. Tingat keu mak, ipeugah bak raja, "Ya khalifah, pulang. Meunyoe hana neupeumeu'ah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeubeuwoe rumoh. Lôn keumeujak peugah bak ureueng chik lôn, sabab lôn mak lôn tinggai. Hana ureueng laén. Lôn hana seubatang darah. Lôn keumeujak lakée idin lôn peugah bak mak lôn, singoh lôn gisa lom keunoe." "Hanjeuet, ka peuleueh." Sehingga jimohon sabe-sabe, teungku, na ureueng lam istana nyan sidroe geu-eu ateueh aneuk muda nyan, geupeurati. Meunurot hi aneuk muda nyoe jujur. Ikheun lé aneuk muda lawét nyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya, hi sidroe ureuëng biasa ék tateubak akai. Meunoe lôn peugah hi sidroe ureuëng ék tateubak akai, identik geutanyoe ureuëng Aceh. Watée taeu sidroe ureuëng raya panyang, meubrewok, misée geutubai, aleuh nyan ureuëng raya meunan tingat laju peurampok. Tapi watée taeu ureuëng gleh-gleh, meuija-ija krong meunan, tingat laju nyan teungku. Padahai teugaga nyang meuija krong peurampok. Teuka kon mandum. Péng teuka nyang na ija krong ka silak ija krong nyak woe. Na takrif Aceh jameun. Takrif ureuëng Aceh geukheun, pancuri u neukrot bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi nyan pih kon mandum, bék enteuk saban lôn peugah nyan pancuri u neukrot bak ulée, pancuri teubée meubulée dada. Paih geuwoe u rumoh, ayah ngon miet geusut bajée, meuniak tunyok teuk, "Oh, pancuri teubée awai." Meunyoe nyan neukheun, ka takot nyan neutamong rab pintoe, neuteubiet rab jeundela. Kon mandum lôn keumeung peugah. Sang-sang watée geu-eu lé ureuëng lam istana nyan ateueh aneuk muda nyan meuhi jujur, dan watée geu-eu yakin geutat-that aneuk muda nyan jujur, maka geutunyok jaroe, geumohon, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Neutulông bri idin siat keu aneuk muda nyan bah jak woe." Geukheun lé Khalifah, "Meunyoe iplueng pakri?" "Meunyoe iplueng lôn sibagai jaminan, neucok lôn neukoh takue." Watée taneuk peubuet göt cit ka na ureuëng peucoh-coh teungku. Na ureuëng laén lom likot nyan, geucukéh ngon geuh. Ha, nyang ka jamin gob na ka tusoe. Ah, hana, mubuet laju sang hana keuneuk pajoh bu cok uroe singoh. Geuseuôt lé ureuëng nyan meunyoe ajai bak Buya Hali, bak Rimueng, kadang cit éh nan ajai lôn kiban tapeugöt. Tapi lôn sang-sang yakin that-that aneuk muda nyoe jujur. Teunyata khalifah phon teuhah até geuh meugeubi idin. Tapi geukheun lé khalifah, "Nyoe singoh, poh-poh 11 beukana kah keunoe. Kareuna lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, kah akan kuba bak lapangan, akan saya eksekusi di lapangan." "Siap, ya khalifah." "Meunyoe meunan neupeuidin lôn." Lakée idin bak ureuëng nyang jamin bunoe, "Teungku, peuidin lôn jak woe siat." "Gét." Beudôh jak woe aneuk muda nyan. Ka malam trok u rumoh. Geutanyong lé mak, "Pakon aneuk teulat that woe?" "Alah hai mak, musibah." "Mak, peue musibah nyan?" "Ka lôn gilho aneuk raja maté, aneuk raja, mak. Hana lôn saja, mak." Geutanyong lé mak, "Teuma ka maté aneuk raja, ka hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureuëng jamin lôn, mak, singoh, meunyoe hana lôn gisa singoh, kareuna lôn singoh poh 11, lôn akan geukoh takue lé raja. Meunyoe hana lôn gisa, mak, ka keu ureuëng jamin nyan ikoh takue." Geuseuôt lé mak, "Alah, aneuk meutuwah, singoh ban beungoh gisa aju, bék teumpat maté gob nyang keudua gara-gara kah." Geuthat warah, mak. Meunyoe mak geutanyoe meusti teukeudi, meusti contoh. Peudeuh aneuk geutanyoe inoe plueng keudeh Banda Aceh ngon Honda, phon mipok aneuk gubernur, meulinggai. Ikheun lé gubernur, "Singoh poh-poh 11 kah kuba bak lapangan kutimbak ngon jaroe droe ku, huköm kisas." Keubeutulan na idin trok woe u rumoh keunoe. Lapor teuh bak mak, sabab na teungku imum ideh geujamin, imum chik Banda Aceh ka geujamin. Woe keunoe lapor bak mak, "Mak, lôn musibah." "Mak, peue musibah nyan?" "Lôn pok aneuk gubernur ngon Honda maté." "Teuma kah hana idrop nyan?" "Lôn ka idrop." "Mak, kiban kawoe?" "Na teungku imum chik Masjid Raya geujamin lôn, mak, nyang keuh meunyoe hana lôn woe ka keuh singoh gobnyan, mak, itimbak aneuk, Medan luwah that buah baka." Malam nyoe laju ka beurangkat, ka urôh paspor, singoh keudeh Malaya kajak. Ikheun lé aneuk, "Mak, imum chik jih itimbak, bah itimbak deh na cara yah keu kah." Itanyoe jeuet maté gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk singoh ban beungoh gisa nyan. Gét, mak. Singoh beungoh teungku lheueh makanan teungku, beudôh aneuk bersimpuh di kaki ibunya. Beudôh jak teugom teuôt, mak, lakée meu'ah, mak, nyoe pat nyan. Mak, peumeu'ah, mak, segala dosa lôn. Gét, aneuk. Mak, nyoe pat nyan. Mak, peuidin ie susu nyang ka mak bi keu lôn. Gét, aneuk. Mak, nyoe pat nyan. Kadang na kata-kata lôn nyang teupéh peurasaan sakét até, mak neupeumeu'ah mandum. Két aneuk. Mak, mak kalon ateueh lôn rakét, mak. Mungken lheueh nyoe geutanyoe hana lé meureumpok dua teuma. Di akhirat teungoh tameureumpok keulai. Gét aneuk. Neupeudin mak. Gét aneuk beuseulamat nyak. Ai mak peue seulamat ikoh daku. Ai beuseulamat iman keu. Ah, oke seulamat lah meurana. Ikat jatah koh daku peue seulamat. Beudah aneuk nyan. Teubiet u luwa dong bak babah pintoe keu u barat. Ikheun sikrek haba, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe bahasa geutanyoe, "In khalasani Allah," jika Allah mengklirkan masalah, geupeugleh segala masalah, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, jasimah, tuboh lôn geupeugleh, a'mal walimah, lôn khauri. Meunyoe taeu lam kitab walimah khauri pesta, khauri ureueng meukawen. Berarti peugah lé jih akan saya buat semacam khauri pesta. Li ajlin maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Beudôh aneuk muda nyan beurangkat, raja ka lheueh geuteumiyueb aneuk. Peudeueng bak jaroe geuwét-wét lam istana. Geukheun lé raja, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe kuteumeung nyang paih di inoe aju kutek-tek, that sakét até. Tok saboh aneuk teuh, hék tapeulara bak jih maté. Rupanya trok igisa aneuk muda nyan. Watée troh igisa, jak lapor lé teuntra, "Ya Khalifah, ada apa?" Aneuk muda jih ka trok igisa. Ka trok igisa, ci keuneuk maté. Yue tamong keunoe. Buka pintoe geureubang istana, pulop lam istana. Watée tamong lam istana, watée geukalon lé khalifah, meutot-tot khalifah peudeueng bak jaroe rhot. Meugeubeudoh, meugeuteugom that aneuk muda nyan. Geuteugom aneuk muda nyan ka geuwa-wa aneuk muda nyan. Geukheun bak pembantu nyang na lam istana, "Wahai pembantu mandum, siapkan makanan dan minuman yang lezat-lezat." Meujisiap tu makanan leungkap. Geupeuduek aneuk muda nyan geukheun, "Pajoh nyak, pajoh nyak. Pajoh nyak beudroe." Ha, keu meuhana jipajoh-pajoh lé aneuk muda nyan. "Pajoh nyak." Ingat aneuk muda nyan peue tapajoh umu 15 minét teuk. Siat teuk keuneuk maté, ék mangat makanan. Meusti tanyoe peugah contoh. Idroe geutanyoe iba u kantô Kodim ataupun iba u batalion. Ipeugah lé awaknyan, "Pak, Bapak jam 11 ditembak." Ah, nyoe hana masalah, Pak. Awai mantong poh 9 uroe. Ah, jadi iya lé, Pak. Ah, nyoe susu dingin, Pak. Nyoe ruti bakar. Dia tapajoh ruti bakar, beusoren nyum babah. Poh 11 nyoe timbak. Aneuk muda nyan pih tinggai, peue tapajoh teuma cit hana nyum lé. Geukheun lé raja Malik bin Marwan, hayeue that sihé kah nyan. Teukeujot aneuk muda nyan ijaweueb, "La ya khalifah, wallah la sihra." Demi Allah, lôn hana sihé. Geujaweueb lé raja, "Meunyoe hana sihé, peue amalan kapeubuet lé kah? Sehingga watée kukalon kah, sang-sang aneuk lôn ka udeb keulai." Padahai bunoe palak that-that, sugum that-that lôn kalon kah, tapi watée ku-eu keuh, sang-sang kah aneuk lôn ka udeb lom. Peue amalan kapeubuet ci peugah meunyoe kon sihé? Hana ya khalifah, musti na. Hana, na. Ah, na. Nyang na ya khalifah. Ah, nyang keu nyang na nyan peugah. Nyang na lheueh lôn lakée idin bak mak di rumoh. Lôn teubiet u luwa, lôn dong bak babah pintoe, lôn kheun, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe uroe nyoe lôn clear masalah, bebas tuboh lôn dari segala bahaya, lôn khauri keu mulod Nabi, nyan nyang na lôn kheun. Meunan nyoe geuculok jaroe lam gantong raja meunyoe basa geutanyoe geucok péng 10 juta geupeureuga. Beudôh jak woe bebas. Alah aneuk geukheun, nyoe pat péng 10 juta, eungkoh pok aneuk kée ngon uda. Alah aneuk geukheun meunan, beudôh jak woe aneuk muda nyan. Lhée boh keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh seulamat. Nyang keudua, nyawöng nyang muyum that seulamat. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Nyan, awak khauri mulod. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe meutakhauri ju mulod. Keupeue takhauri mulod? Berdasarkan bunoe cinta kepada Nabi. Apa kata Nabi? "Man ahabba syai'an kasura zikruhu." Siapa yang cinta kepada sesuatu, banyaklah dia menyebutnya. Udeb geutanyoe peue nyang tacinta le tapeugah-peugah. Sidroe aneuk muda, ieu moto CRV lewat, ipeugah, "Oh, man sayang that CRV nyan. Pelak adak meugantoe, pelak racing, dak itamah ban ipeuceper BO, itamah palang likot, igantoe kaca pion meukeutah barang." Asai lewat moto meupeue ipeugah, padahai jih meujangen dah. Karena cinta. Sidroe ureueng inong jak u blang, karena pekerjaan jak u blang, nyan teuh geujak pat nyang geuduek ceurita jak u blang, bak ureueng maté ceurita jak u blang. Gob teungoh ibungkôh ngon ija kafan, teungoh nyang ka lheueh teumula sagoe nyan. Beutôi ureueng inong blah di ilong ka salah bijéh baroesa ka padé, breuh, ka breuh bu ka salah. Soe blah di kamoe ka imubuet lam kayong mas. Beutôi blah noh, droeneuh na cit kayong mas daerah kamoe ka imubuet kayong perak. Ureueng meuneuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Nyang meunyoe geuduek keudè kupi, geukheun bak ureueng meukat kupi, "Boh kupi saboh." Nyang dudoe meunyoe geuteumeung labang sineuk meugeuceue ateueh meja gob. Meunyoe tamong beko kali nyoe, nyoe tapeuteupat rak neuheun ibalah keunoe bak neuheun sidin dawét. Dari neuheun sidin keu neuheun sidon, tapeukoh bak neuheun Ramli. Nyoe langsong ngon Honda bisa trok bak Abah Daka keunoe. Nyoe meunyoe seumpat ikueh lé beko walu nyoe keunoe, cukup mantap takue iya. Pokok jih leupah geubeurangkat geuh nyan, ureueng keudè kupi payah geucok nyeh geunyeh meja. Rupanya karena cinta keu neuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Ureueng cinta keu Allah, di mana pun dia berdiri dan duduk tentu menyebut Allah. Geutanyoe cinta kepada Nabi, tentu setiap tahunnya di bulan Maulid Nabi geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Bercerita tentang cinta. Cinta membutuhkan pengorbanan. Tanpa pengorbanan, jangan cinta-cintaan. Hana peue tameucinta meunyoe han tatem beukor. Sidroe aneuk dara jatuh cinta ngon aneuk agam. Bak simalam 10 boh ikirém SMS lé aneuk agam, saboh pih hana ibalah lé aneuk inong. Mupalak that aneuk agam ku, ipasoe pulsa, miss call. Ikheun lé aneuk muda nyan, lé aneuk agam nyan, "Assalamualaikum." Iseuôt lé aneuk inong, "Waalaikumsalam." "Dik, 10 abang layangkan SMS, kenapa satu pun tak terbalas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Bang, pulsanya lagi Lailatul Qadar." Pulsa ka kreueh. Ikheun lé aneuk inong, "Bang, kirimin pulsa dong." Man bak ikheun lagèe nyan, "Teungku, kirimin pulsa dong." Ngon ujong lidah meusudah. Itanyoe agam peue meutiradang tira-tira taé takirém. Kirém pulsa taneuk kirém nyang 5000, meuhie kriet geutanyoe. Takirém nyang 20, tatakot siat ka habéh. Meutakirém teuk nyang 50. Ongkoh reubeujih teuk ya, oh, habéh 8000, yum pulsa 52, 60.000. Lhèe malam ipeugah haba, kirém lom SMS, "Bang, ini SMS terakhir, kirimin pulsa lagi dong." Kirém lom 60.000. Tiep malam, lhèe-lhèe malam sigoe ka 60.000. Itanyoe 60.000 nyan ongkoh EU 20 bak. Man nam goe takirém keu jih, neukira keudroe neuh padum blah bak u ka habéh. Bulèe dada meukuban han ingat. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Cinta tidak harus memiliki. Lebih besar pengorbanan bila ingin memiliki. Meusina reuncana beujeuet keu geutanyoe ureueng nyang tacinta nyan, leubeh brat rayeuk pengorbanan. Seorang ulama cinta kepada Allah, ingin memiliki Allah, ingin bersama Allah, maka pengorbanannya raya that pengorbanan. Cinta keu Nabi, beusajan Nabi, rayeuk that-that pengorbanan yang harus kita lakukan. Cinta keu sidroe aneuk gadih, peureulèe aneuk gadih nyan beujeuet keu peurumoh, rayeuk that pengorbanan. Sidroe aneuk muda gampông nyoe jatoh cinta keu aneuk bupati. Aneuk bupati cukôp tari ureuëng, kulét putéh mulus, badan ramping, ôk hana pré rebonding, tijak ipakai iluweue legging. Adak ta-eu ureuëng hana pré teugreuhi-greuhi. Kôb cinta keu aneuk muda, keu aneuk gadih nyan, Teungku, ka janji dua ingin hidup bersama. Bak saboh uroe beudôh aneuk agam nyan jak kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe pat, neubeudôh neuk lakée aneuk bupati beujeuet keu peurumoh lôn. Kamoe ka janji dua, kamoe ka siap. Ayah lôn ka siap, tinggai ayah jih sagai." Geutho lé Teungku Imum, meutuwah that aneuk. Nyang keubeue lagée nyan geudeh. Bék meucewek-meucewek aneuk, meukawen laju. Nyan mantap. Hana masalah lôn jak, beudôh geujak Teungku Imum. Jak lakée aneuk seorang pejabat, item. Ié bupati pih hana piléh-piléh ureuëng beurangkat sawoe ju geutem nyan bupati. Ka geutem. Woe keunoe, kheun Teungku Imum, meutuwah that aneuk boh até. Gata ka geutueng keu meulintée bupati. Aneuk muda nyan sab ié bahu ka seunang até. Itanyong Teungku Imum, jeulamé nan tanyong, jeulamé nyan 50 mayam. Bak teudong nyan Teungku han jitarek nafah payah sak oksigen bak babah. 50 mayam jeulamé. Nyan galom keu peunuwoe. Nyan peunuwoe han tajeuet meunan-meunan ija krong, han tajeuet nyang model atai teupok-teupok nyan. Ya, 20.000. 19, 17, 12, 7.000. Bungkus, bungkus. Han tajeuet nyan. Teuntée nyang bermerek lah. Nyang yum 150 siôn. Ija paték panyang yum 150. Beudak pon. Padum yum beudak pon? 90, 9.000, 900. Tajok péng 100.000, ipulang 100 pirak. Minyeuk wangi nyang bermerek yum 170.000. Silop yum lhée teungoh, 350.000 yum silop. Rok dalam ngon bajée kutang han tajeuet ata bak monja ngon 15.000 ngon jupeuet boh. Ata lam kotak lah. Ka barang-barang meuhai. Bila peureulée merek-merek luwa. Alèh nyan bagian boh kayée. Boh anggor, boh apel, kelengkeng, anggor itam, anggor mirah, jeruk lah. Kan nyan tapasoe. Di bupati bak geupreh nyan meulintée geuh, Teungku, hana cilet-cilet bahasa lawét nyoe. Leumo lhée boh reubah. Rumoh geuyue cét keulai. Padahai lhée buleuen ka likot bah lé cét, tapi geuyue cét lom. Kon lé ngon jaroe, kon ngon kuah cét, pakai kompresor. Lampu lam kama pakai remote, sab deungon hu, sab leuen. Kipah angén saboh dalam kama na, kipah angén bangai teuh puta, keudeh payah teucukeh bak keueng keunoe, hai puta su mu. Gantoe kipah angén nyan merek awai Maspion, gantoe ngon Mas Pario. Pakai Prion, AC. Kaso na kaso jameun, tiek lam gudang, bloe kaso merek elegan nyang bermerek 6 juta yum kaso mantong. Teumpat éh 14 juta, berarti 20 juta ngon kaso. Leumari Jepara asli 25 juta. Kaca toilet 5 juta. Dalam WC na lam kama manoe na ie, meunyoe peureulée taneuk manoe ie leupie, teugon ie leupie, peureulée ie seuuem teugon nyang mirah, ie teubiet ie seuuem. Oh, peureulée panas dingin, tajampu ju keudeh lam kulah, dan teureunyoe tanyoe dalam. WC lam kama model duek. Nah, tanyoe model di rumoh mantong model tinggong, nyan ka model duek, sira teungoh di DBS. Teuta ih malam pakai bypress, semprot bypress, jamok lakée meuah, ini luwan wewe. Ah, na peue nyeungeue keunoe, na peue nyeungeue. Nafah haji jamong jamok. Keu nyan, pakon? Jeulamé 50 ma. Kita ingin memiliki anak gadis yang cantik dan ih di tempat yang hebat. Rayeuk pengorbanan. Ai, kadang-kadang tanyoe meunoe, teuh tapeutreun keunira mandum, teuh abéh mandum ka tapeutreun, abéh péng 2 juta ka lheueh sewa Chevrolet intat linto. Dub nan abéh modal. 2 juta. Nyan 2 juta habéh modal teuh ka lheueh na mandum ka linta-linto, nyan droeneuh ureueng inong hana peue neuk harab nyang tamerek-merek göt. Ija krông gét lôn tuan peugah meunoe, tai seupôt-seupôt nyan ju dalam. Bajée kuta ngon rok dalam nyan, tai nyang meukat yue payong nyang keunan, nyang tai uroe-uroe ramé-ramé nyang tai tajak, geutanyoe teungku-teungku meusawa bak teupi. Hana tatuho meukeuni api. Jih mandum-mandum. Imat lé ureueng meukat, ibu beuet lom, ya bu, dia obral, dia obral. Keupeue nyan ya mat-mat, hana malée. Beudôh ureueng inong hinan ju geupiléh lam kawan ramé, ijeungeuk lé ureueng, oh, nombor 36. Partai baru. Gob na nyang lhèe teukureueng, nyang lhèe na. Buka. Nyang model-model nyan lah, gincu pane mungken color fix, dup meulé habéh péng. Ya, gincu tai meukat bagi oh lhèe ribèe teungoh. Lalu taboh gincu nyan haba hana jipeugah. Asai kamoe iya bah titre laju gincu. Teuga lé ureueng peue ranub ipajoh lé. Lé dara barô peujeuet ié ranub bro. Ka ipiôh keudeh bèk pajoh ranub bro nyoe ateueh peulamin. Beudak pane mungken pon nyan. Kaya? Ya, beudak. Teupeu-teupeu ngon jih ju lah. Ingat, ita boh badan, kadang maji-maji pulang ngon tu-tu. Minyeuk wangi cap duyung awai. Inoe lé peuet ribèe yum. Nyan boh kayèe, mungken boh apel dub nan jeulamé. Aneh boh apel, ata-ata nyang mudah lam gampông boh-boh tutui ju. Boh meuria. Ai. 2 juta habéh mandum teungku nyoe bak rumoh bupati tawoe. Meutaleumpau atan. Bak rumoh ureueng gasien keudeh tawoe. Rumoh bak binéh glé. Bintéh rumoh bak meuria. Iga nyan pane mungken geujak cèt rumoh, bintéh rumoh bak meuria, geucèt dak dalam, iteubiet cèt u luwa. Ya koran lah geubloe nyan meu-3 kilo. Bloe koran 3 kilo, teupông ngon jih 0,5 kilo. Cawoe peukab ju koran bak kama. Pokok jih peunoh kama ngon koran. Teuk malam, linto ngon dara barô, hana deungon. Seumalam beungoh lé-lé baca koran. Cék karab tuboh ta-eu lé linto ka bak sagoe teumpat éh. Keupeue keunan? Rupanya kasus teroris paih bak sagoe. Ai. Rumoh bintéh bak meuria, lampu ék pakèk remot. Hana mungken lah. Ya lampu awai model rintak-rintak meunoe. Bak kali keu lhèe tarintak, meusaboh karang rot u yue. Kasô nyoe, nyoe merek spring bed. Bintéh bak meuria peue kasô spring bed, ka keu kasô jameun jua ta gobnyan meukawen awai, ta yah tuan meukawen awai. Mandi yah tuan 10 boh aneuk miet ngon kasô nyan ka. I kasô meutuwah nyan teuteutiek lam uroe kon ibeudôh keu ot yo i kurau. Teumpat éh, teumpat éh ék mungken jeuparan. Ah, ni na kon peuratah jameun. Peuratah beusoe nyang na tiang keuleumbu kan. Ngon peuratah ka Tuhan, teuka-i wateuh an, in, an, in. Simalam beungoh an, in. Sapeue hana jipeubuet geuntot jatoh i musu. Maksud lôn sapeue hana jipeubuet, hana jiseumayang sunat ateueh teumpat éh. Bèk teubayang ho laén. Ka? Na muphom mata lôn peugah? Pat nyang muphom? Sidroe aneuk gadis cantik bak teumpat nyang mewah, taneuk éh bumangat, tentu rayeuk pengorbanan. Geutanyoe ingin taneuk éh sajan Nabi Muhammad. Nabi yang cukup cantik, yang luar biasa kecantikannya, kita ingin bersamanya. Taneuk éh ngon gobnyan pat teumpat, nyoe lam bintéh bak meuria. Kon, pat cit dalam syurga yang cukup mahal harganya. Kita ingin bersama Nabi kita, taneuk um-um Nabi Muhammad. Kita ingin menciumnya dari ubun-ubun sampai ke ujung kaki, taneuk cop meusaboh tuboh geuh. Meunyoe meunan nyang lôn maksud bunoe jeulamé jeuet ubeuet. Beurayeuk jeulamé. Apa mas kawinnya? Peue jeulamé nyang tabi keu Nabi Muhammad? Khanduri maulud. Beurayeuk khanduri maulud. Leumo tasi, kaméng tasi. Itanyoe kadang tapreh linto aneuk teuh leumo dua boh reubah. Bak tapike hebat that-that linto taundang mukim, taundang bupati. Rupanya dudoe ka terbukti agen sabu-sabu jih. Agen tajok ék keu athée rugoe watée. Agen sabu-sabu dua boh reubah leumo. Nabi Muhammad jelas. Mulai jameun sampai nyoe sampai akhir kiamat diakui oleh orang seluruh dunia umat Islam. Pakon tanyoe raya berkorban keu Nabi, beurayeuk si. Leumo, tée ureuëng meudike khanduri maulud boh anggor taba, taba boh apel, kelengkeng, nyang mangat-mangat, awak-awak meudike seumangat. Di ureuëng meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali," boh anggor. Malaya, malai, si kaméng ibadah. Allahu li. Ureuëng-ureuëng teuma meudike seumangat. Seumarak. Tanyoe kan, tahe awak meudike bang beungoh jak, berarti awak meudike ureuëng laén cit ka tan geujak keunan meulasah. Tapeuduek tawa dayah nyang meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali." Bèk jingeuk ka keureupuk mulieng rot lam kuah. Keureupuk mulieng rot lam kuah, peureuséh situ rot lam ie. Leumo hai li. Allahu li, Allahu li. Boh timon acar. Boh timon Aceh ka tacang-cang, capli mirah sijingkai panyang. Meunyoe teuuet, maté ngon boh capli mirah nyan. Inan geumah, ceh-ceh sigoe tewah. Allahu li, Allahu li. Jangan beulade, ka boh anu. Allahu li, Allahu. Baru. Bagi Allahu li, habéh nyang mandum ka pisang ayam ka patah dua. Bagi lé ceh-ceh lé bagi kheun ceh nyang mihun jok jok deh. Nyang keudeh, keudeh, keudeh. Jok, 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 jok keubai. Jok, nyang pat lom, boh manok, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot surée, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot surée. Bak geujingat lam rubeng, na nyang masak putéh meukuin ubé raya. Ingat ceh, nyoe pha geubiri ta. Nyang putéh nyan bah tinggai, bah tinggai. Bèk bagi lé, bèk bagi lé. Dudoe ka habéh bagi, beudôh duek ateueh ceh-ceh, geuteugom lé ceh, phak geukab, ka manök dalam. Rupanya boh trueng masak putéh. Putôh harapan ceh. Bak pike pha geubiri ka. Boh trueng masak putéh, geutan meulanya buet geuh. Boka beurayeuk pengorbanan. Meunyoe meunan, pengorbanan geutanyoe kepada Rasulullah pih cukup rayeuk. Geutanyoe ingin bersama Rasulullah, beurayeuk cit pengorbanan. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, meunoe kheun. Oh, seunang hati tarasa. Nyang ka abéh, ha. Tanyoe bandum saudara, tasambar uroe lahé, pangula nyang mulia, di dalam buleuen Molod, tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Tatanyong bak sidroe ureueng inong, na neusie manok keu khauri mulod? Na, Teungku. Padum boh? Rencana awai saboh, Teungku, tapi dudoe ka dua. Pakon dua boh? Uroe khauri pok lé Honda saboh, Teungku. Tatanyong keupeue neusie manok? Ya, keu mulod lah, Teungku. Mulod soe? Ya, mulod Nabi, Teungku. Apa yang anda harapkan dari Nabi? Peue tan harap bak Nabi, neusie keu Nabi? Ya, syafaat lah, Teungku. Peue tan syafaat nyan? Pertolongan. Pat geutulông? Di akhirat. Di akhirat entah-entah geutulông. Lam nuraka lah, Teungku. Meukiban lam nuraka? Hai, beugiak cok tanyoe lam nuraka, Teungku, geupeuteungoh, teungoh geupeulob lam syurga. Itu kan harapan kita. Kan nyan nyang taharap, ya? Takhauri mulod beugiak cok tanyoe lam nuraka lé Nabi, geupeuteungoh, geupeulob lam syuru. Dua boh tasie manok, giak cok. Meunyoe giak cok, cit tapeugah studi banding. Sidroe ureueng pajoh korupsi 2 miliar. 2 miliar pajoh korupsi nyan, ya, tentu seorang pejabat lah. Masa awak tarék becak dum nai pajoh korupsi? Sidroe pejabat pajoh korupsi 2 M. Ba bak kantô hakim. Ikheun lé hakim, "Anda memakan korupsi 2 miliar, Anda dihukum 20 tahun penjara, kum, kum, kum," ikhok palée. Watée ka ikhok palée nyan hanjeuet banding lé, ka final. Beudôh ureueng nyang pajoh korupsi 2 miliar geujak cukée hakim, "Pak Hakim, béklah neupeusoe lôn 20 thon lam penjara, saya mohon, Pak Hakim, saya, Pak Hakim, lôn lakée mohon, Pak Hakim, bék 20 thon neupeuteubiet lôn lam penjara, Pak Hakim. Kubi manok keu droeneuh dua boh, Pak Hakim." Nyoe manok siam, geutak teuga-teuga meulot, Pak Hakim. Ipeuteubiet. Peue ikheun lé hakim? Ka seungoh dong. Tamah 5 thon tu. Ka 25 thon. Kiban secara tasogok, mungkin 1 miliar lah Pak Hakim nyoe 2 M nyang tabagi dua tu. Kamu macam mana? Ha, 1 M, droeneuh 1 M, lôn 1 M, ngon M, M dua tu mutah mencret teungoh lam nuraka. Kayaknya, tanyoe tasie takhauri mulod, beutayue cok droe teuh bak Nabi nyang tamong nuraka. Nyang tamong nuraka nyan nyoe 20 thon. Meunurot hi geutanyoe akai teulawét nyoe sang na nyang model lheueh tamong nuraka cit hana teubiet lé ju. Meunyoe hana teubiet lé lam nuraka padum thon, nyoe 50 thon. Abadan abadi. Kita mengharapkan bantuan Nabi beugeutreun di ancô tanyoe lam nuraka. Nyang keujeuet uroe nyoe tapeugah anda. Cinta that-that keu Nabi. Pisang ayam saboh. Mu takhauri, keurupuk muliang siteungoh kilo, ka cinta keu Nabi. Cit takalon cinta Nabi keu geutanyoe dub na. Lôn peugah keu cinta, cinta Nabi keu geutanyoe. Ha, nyan. Dia tapeugah cinta-cinta. Dub na cinta Nabi keu geutanyoe. Watée Aminah, mak Nabi Muhammad, geumumé keu Nabi Muhammad, sama seperti umumnya wanita yang lain mumé. Artinya, 9 buleuen geumumé Aminah keu Nabi Muhammad. Tapi na nyang hana saban. Pat hana saban proses mumé. Geutanyoe asai ka mumé teuh ka mulai muntah-muntah. Ubé na ureueng inong asai ka mumé ka muntah. Uak. Uak. Meunyan nyan mubalek, iteubiet bu rak punggong, ék rak babah. Di ék pih ka salah alamat. Salah jalur iteubiet. Tapi Aminah hantom muntah. Geutanyoe ureueng inong mumé na hawa teuh. Hawa teuh macam-macam, meuheuet teuh bahasa geutanyoe. Kadang-kadang meunyo kon musém, musém boh jambé, hawa teuh keu boh mamplam. Tapeugah bak lakoe nyan mita, "Hai boh mamplam, boh mamplam harum manis hawa. Keu meunyoe hana mita nyan teuh singoh teuh lahé aneuk miet meureujoh-reujoh ya bah, bèk na peugah salah lôn." Peudeuh lakoe jak u keudè, mita boh mamplam hana barang. Ipeugah lé ureueng meukat, "Hana bang, kali nyoe boh mamplam payah that-that. Meunyoe na geurugoe." Geucok honda geujak geurugoe. Kheun ureueng geurugoe, "Barô na inoe, tapi hana lé bang. Meunyoe na nyoe, keudeh neujak, peurumané." Beudah lakoe cok ndak jak lom keu Krueng Manéh, keu ureueng Krueng Manéh boh amplam langkah that-that bang. Nyoe na piyum 15 ribèe sikilo, nyan hana barang lom. Meunyoe na u Krueng neujak, geucok ndak jak lom u Krueng. Geukheun lé ureueng Krueng memang langkah that boh amplam bang. Tapi na ureueng peugah simpang kandang na. Bak tadi meukat-meukat boh lantai, beudah geujak lom simpang kandang. Hana barang, geupeudong moto geuék Kurnia Medan. Ka peuet uroe geuteumeung boh amplam geupuwoe keunoe. Watèe geujok bak peurumoh, lakoe merasakan seorang pahlawan, dia telah berkorban untuk istrinya. Ho Medan geujak. Nyak mita boh amplam geupuwoe sab geukheun bak peurumoh, "Oh, adindaku tercinta, nyang pat boh amplam nyang hawa gata?" Geuteu'oh lé peurumoh, "Ka limong uroe ka puléh hawa, keuneuk pajoh keudroe." La ilaha illallah. Geutanyong lakoe meunyoe hana hawa keuh nyan peue cit hawa keuh, hawa keuh boh jambèe meulaboh. Beudah lakoe ék lhèe reutôh meulaboh nyang mita boh jambèe. Ternyata watèe geupuwoe boh jambèe ka hana hawa geuh lom. Tapi Aminah hana hawa-hawa nyang kon-kon. Semakin hari kandungan Aminah semakin membesar. Watèe neujak Aminah bak jalan, peue nyang meureumpok jinggok ateueh Aminah, meureumpok unta-unta dikui, meureumpok ureueng-ureueng dikui, meureumpok kaméng-kaméng dikui. Pakon? Dihormat kandungan nyang na bak Siti Aminah, di dalamnya rahmatan lil alamin. Tanyoe meunyoe meureumpok ureueng kon jinggok, meureumpok kaméng kon jinggok, di kaméng teuh meureumpok lidah. Boh pula lidah, di dalam malèe pupu ka. Beudah lakoe teungoh malam, teungoh duek pos jaga, ka jula malam, kheun ngon keudroe, "Peue jak tamita boh timon Taiwan?" Meupeujak, "Jak tamita boh timon Taiwan kok." Beudah pajoh boh timon Taiwan. Hana lakèe idin bak po, ka tacue boh timon Taiwan gob lam lampôh. Lheueh tapajoh, nyan nyang tapajoh nyan jeuet keu manikam. Malam singoh taéh ngon peurumoh, manikam nyan jatoh lam rahim peurumoh. Lahé jeuet keu aneuk, beudoh jok bak teungku. Geuteumeubeuet di teungku, klo teungku-teungku, geuteumeubeuet jih hana jeuet-jeuet. Peue pane jeuet, peue nyoe ureueng tapeubeuet boh timon Taiwan. Adak boh timon Aceh, muphom bacut nyoe awak Taiwan. Nyang keujeuet lôn peugah, meunoe kandongan geutanyoe macam ikheun lé gob. Tapi Aminah hana. Tibalah saatnya bak malam 12 Rabiul Awal. Bak malam nyan Abdul Muttalib berada dalam lokasi Ka'bah Baitullah. Teungoh neudong-dong Abdul Muttalib, angén hana ipot sapeue teungku. Ternyata musoh teuk tum, bum, lheueh tum bum geubang-geubum tu. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, lata ngon Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong, nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum, lé reubah meudong. Watèe reubah-reubah patong nyan Abdul Muttalib geuatrét, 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 geurumum lé reubah laju-laju. Rupanya bak geuatrét-atrét meusadu ateueh bak bintéh Ka'bah. Watèe meusadu bak bintéh Ka'bah, teungoh geutarek nafah panyang. Mata geuateueh patong teungoh reubah bambung-bambung. Rupanya meuimusu ateueh binéh Ka'bah. Sudut Ka'bah berbunyi. Peue su meunoe ikheun? Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muttalib, geuteugom bak sagoe Ka'bah. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Pak, pak, pak babah keuh. Pak babah keuh barokon hantom ka musu. Nyoe ka ka musu." Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyoe ka musu sagoe jih. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau, syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Neupeudong Abdul Muthalib jak teugom lom bak sagoe nyang geugutuk-gutuk lom. Kakak, kakak musu. Pak, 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 pak. Cek, cek musu sigoe teuk. That hantom kudeungoe malam nyoe jeulaih that su. Teungoh geugutuk-gutuk sagoe nyoe kai musu sagoe jih. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Keubeudôh Abdul Muthalib jak peudong lom bak sagoe jih. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, kai musuk sagoe saboh teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah berbunyi malam lahé Nabi. I rumoh Aminah Teungku ka trok bidan geukirém lé Allah. Nan teusoe-soe bidan nyan? Ha? Buk Benti? Buk Benti teuh. Kita kembali kepada kitab Barzanji. Hadarahum lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lam gampông tanyoe na nyang nan Maryam teuh? Alhamdulillah. Masôk ka langka na nyan. Hana tupat lé Teungku bak simalam, mata ka tiep malam tajak ka tuwoe teuh. Bak simalam lôn tanyong na nyang nan Maryam lam gampông nyoe, geuseuôt ureueng inong tuha that-that, ibinéh lé speaker. Bak sagoe ju, lôn Teungku. Lôn tanyong keupeue neuduek inan nèk. Alah, hai Teungku meutuwah lôn iteungoh, meunoe lôn duek ibeuet lé panitia ramé-ramé, hai biduek lam kawan ipinah keunoe, ipeugah lôn ka tuha yo ibeureutoh. Ilôn pih ka meupikiran. Lôn tanyong pakon beureutoh, hai lôn nan ku Maryam, neugu alét nè. Lôn peugah nyang beureutoh Maryam nyoe Maryam. Pinah jadi baru pinah, karak le, ka poh 12. Maryam mak Nabi Isa, nyang keudua Siti Asiah inong Fir'aun malam nyan nyang hadir. Meunyoe tapeugah keu Asiah dan Maryam, nyoe panyang cerita. Sehingga malam nyan suasana begitu hening, tenang, aman, tentram. Para malaikat, tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Budia-budia dari treun mandum menunggu kehadiran lahirnya Nabi Muhammad. Binatang meusaboh hana musu. Keu lagèe lahé aneuk tanyoe. Lahé aneuk tanyoe nyan, nyan yub moh asèe meudroh. Nyang palak teuh kon asèe inoe mantong, di SMS asèe-asèe gampông laén keuneuk jak. Na nyang imusu asèe geuthap panyang nafah. Na nyang paneuk ujoe, na nyang meu-MM. Nyan mungken peungaroh rukok ipi. Samsu Black kadang. Ardat. Rukok un. Bukai lé, bukan. Rupanya malam lahé Nabi hana su binatang, seungab teunang alam. Lahirlah Nabi Muhammad. Bak watèe lahé Nabi teucrueb lahé geuh. Nabi teucrueb lahé lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud. Jaroe bak tanoh bandua blah, ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati." Begitu cintanya Nabi keu tanyoe. Ban lahé ka teuingat keu tanyoe. Itanyoe rab maté teuh gohlom teuingat keu gobnyan. Aneuk tanyoe watèe lahé, "Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, ah." Na aneuk nyang ureueng kaya watèe lahé, ban lahé, "Peng, peng." Nabi Muhammad ban lahé, "Ummati, ummati, ummati." Pakon lahé Nabi teucrueb? Bèk deuh keumaluan. Meunyoe Nabi Muhammad deuh keumaluan, umat hana iman. Dum teucrôb Nabi, dum noe akai-akai ureuëng geutanyoe. Hana lé sopan santun. U meuseujid geujak ngon iluweue legging. Ngon iluweue keutat geulok u meuseujid. Teuka eu gob, agama gob beradab. Awak Kristen ijak bak gereja hana isok silop Jepang. Walaupun awak Jepang sendiri hana isok silop droe, silop gob isok. Sipatu isok. Igob ijak u gereja ipakek bajée jas. Meunan gob. Itanyoe uroe nyoe kon budaya droe teuh nyan ngon siluweue keutat u meuseujid tatamong u rumoh Allah. Kantô gubernur hanjeuet tamong ngon silop. Istana Presiden di Jakarta hanjeuet tamong ngon siluweue li. Harus pakek jas, hanjeuet ngon bajée oblong, ngon likot meutuléh cangdong. Pakek jas. Ih, lam istana. Uroe nyoe soe mulia meuseujid ngon istana presiden, soe mulia meuseujid deungon istana-istana nyang laén. Pakon ureuëng lam meuseujid beuhe that ngon siluweue keutat geutamong. Adab ka gadôh. Maka lahé Nabi teucrôb. Nyoe sangkira lahé Nabi teulinteung, geumeulhon ureuëng bak jalan. Meulhon nyoe geujak ju tapi-tapi meulhon, kiban lagoe nyan. Agé inan jih. Meunan dub teucrôb Nabi dub nan. Maka watée lahé nyan geubeudôh Asiah geuteugom Nabi Muhammad. Watée geuteugom Nabi Muhammad, geumat Nabi Muhammad geubeuet. Watée geubeuet-beuet meukeumat Nabi bak tanoh, geubeuet na teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Sangkira watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn." Geujok ija sawak sutra biru, tabalot bacut sinyak lôn, geubalot. Watée lheueh geubalot Nabi Muhammad ban geubeuet barô teubeuet. Ban geukalon muka lé Asiah cukup gleh. Meusineuk darah hana bak pakaian, bak badan Nabi. Nyang wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Di lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ya, aneuk geutanyoe na nyang lahé gadôh lam darah. Geu lé ma bidan lahé na, tapi hana meuho. Ayah hai capek ié keunoe, namiet ka lahé tapi hana empat lom. Geupeu ié saboh tima, bék saboh tima, jai that-that darah nyoe ka teubiet darah batée, that darah kayée. Mak kiban cit than yue pui. Lheueh geusiram mandum teumé ngon miyueb kaca kuah lé. Lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ban geukalon lé Asiah, uman. Alèh nyan ka lheueh khatan yoh masana. Ka lheueh sunat. Pakon Nabi ka lheueh sunat? Meunyoe ka lom sunat, ya isunat lé gob lom lah. Meunyoe ureueng laén sunat, cintai eu cit. Ka hana mungken ureueng sunat hana geu-eu. Balik juga laén ka siap, ka tuam. Ya payah geu-eu cit. Meunyoe geu-eu cit, cerita saban cit, hana makna tawai. Maka hadirin yang berbahagia, teungoh neumat-mat lé Asiah, neujak malaikat Jibril neucok Nabi Muhammad, geupeuék u ateueh udara. Keupeue geupeuék udara? Jak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém, pengumuman Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang Muhammad nyoe, gata-gata mandum taharab beulahé uroe nyoe Muhammad ka lahé. Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep seunang até. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril geupeutreun lam uteuen. Jak peugah pengumuman, binatang-binatang nyang na lam uteuen mandum, pengumuman Muhammad ka lahé. Binatang-binatang idong seungab. Rimueng idong, beudôh kaméng sab idong, paih sampéng rimueng. Ikeureuléng, rimueng sampéng kam ramah tu uroe nyoe. Tapi kalon hana respon teupeu rimueng. Tinggai kaméng nyang keu uroe nyoe free geuh. Meuhan hana tateumeung gilheueh gah tapi. Keureuléng di rimueng, ikeureuléng lé rimueng, seungab keu rimueng. Uroe nyoe MOU. Singoh dah mubuet keulai. Binatang seunang até wab lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad jak pulub lam laôt lé malaikat Jibril. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad." lahé. Ubena eungkôt lam laôt, brum, teumeugom ju laôt. Mendidih laut. Begitu banyaknya ikan yang teumeugom. Teumeugom bahasa Indonesia apa? Ada peue? Menerkam, kala ilang. Nyan mandum teumeugom, kon meungkot gurée, biléh teumeugom. Biléh hantom teumeugom, tapi malah nyan wajéb teumeugom. Geucok Nabi Muhammad geupuwoe lom. Geucok lé Aminah geukalon cukup tari Nabi Muhammad. Bèe wangi luar biasa. Na lamiet saboh i rumoh geuh, budak. Keunan ikheun-kheun bak seulaweuet. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi meuseukén hana hareuta, adak na hareuta ayah neukeubah, sidroe jariah limong boh unta. Sidroe jariah, wata jariah nyan, nyang keu lamiet. Ummu Aiman. Geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, "Ummu Aiman, na lôn ka na." Bahasa ureueng jih. Tapeugah bak Abu sigoe sinyak lôn ka lahé. Beudôh Ummu Aiman geuteubiet u luwa kareuna ka peungeuh, geu-eu ban saboh nyan, geu-eu teudaku tan RBT han, meubalap laju. Pane RBT soe teumarit watèe nyan. Geubeudôh geuplueng ju, geuplueng ka bak rumoh Abu Lahab geujak. Meujak tok-tok di pintoe ban beungoh. "Abu! Abu! Abu!" Buka pintoe Abu Lahab. "Bawa! Bawa!" Aneuk keumuen droeneuh ka lahé. Aneuk Aminah ka lahé, ya Abu. Keu Abu Lahab, ka peungeuh lôn bak beungoh, kugeudam teuh lidah ku. Nya, Abu. Bit, bit, Abu. Beutôi, swear gitu loh. Hai bahasa lewat nyoe, saya kabut jaroe swear nyang ka habéh tentang wallah, baba. Bit, Abu. Beutôi, beutôi. Keukrop-krop Abu Lahab. Seunang até Abu Lahab, ya, meunyoe bak sabe mantap that, aneuk keumuen ka lahé, oh ma. Pat kupeugah nyoe seunang nyoe, hana kudupat peugah. Gobnyan na lamiet cit saboh, Suwaibah. Geupeugah bak Suwaibah, "Suwaibah, nyang seunang nyoe dak jeuet bèk lôn mantong kakah beuseunang. Meunyoe meunan kakah kupeumeurdeka uroe nyoe, jak ho nyang keuneuk jak." Geupeumeurdeka saboh lamiet. Maka peumeurdeka saboh lamiet nyoe geukira khauri mulod jih, awak lahé Nabi bunoe meumerdekakan lamiet, membebaskan. Lagèe tanyoe tapeumeurdeka saboh leumo, neucok lé leumo nyoe, bebas bak lôn, hana lé sapeue. Nyan ka meumerdekakan. Peubebas. Meunyoe meunan Abu Lahab juga geupeumerdeka sidroe lamiet. Karena Abu Lahab geupeumerdeka sidroe lamiet, Allah memberikan dispensasi. Allah memberikan diskon kepadanya. Setiap malam Senin, Abu Lahab priazeueb lam kubu. Di malam Senin Abu Lahab jeuet keu preman lam kubu. Watèe keuneuk poh malaikat, hu malaikat Senin. Geupeumerdeka lé Allah ngon awak malam lahé Nabi. Ma malaikat kan bangai geuh watèe beurah hu. Malaikat hu Senin. Geujeuet malaikat. Malam nyoe Senin, malam teungoh Selasa lom. Pokok jih malam Senin na lah pri Abu Lahab. Nyang keujeuet ureueng nyang khauri mulod nyang jeuet tham-tham. Han jeuet peugah bak ureueng khauri keunan, keunan sering that nyoe tapeugah meunoe. Ikah na khauri mulod raya-raya. Seumayang han geutem, puasa han geutem. Keupeue khauri mulod? Han jeuet kheun keupeue khauri mulod. Bak khauri mulod, bak khauri laén hom. Bak khauri mulod, han jeuet kheun keupeue khauri mulod raya-raya. Han jeuet. Bila peureulèe peugah bak ureueng nyan, nyan payah beurayeuk ucok khauri, droeneuh seumayang hana tem, puasa hana tem, hana peue laén, pri malam-malam Senin lagèe Abu Lahab. Mambet trok dah takheun habéh tu. Peugah beurayeuk khauri bacut. Hana masalah. Nyan neukalon keulebihan. Meunyoe meunan, dub Abu Lahab hantom geuseumayang, hantom geupuasa, Allah masih memberikan diskon kepadanya malam Senin. Karena khauri mulod. Meunyoe meunan payah taboh makna, ureueng nyang hantom khauri mulod, nyang kriet, hanjeuet khauri mulod bak ureueng nyan, leubeh kriet bak Abu Lahab. Di bawah Abu Lahab lom nyan. Dub Abu Lahab khauri mulod. Geubeudôh Ummu Aiman geuwoe. Geutanyong lé Aminah, ka lheueh tapeugah ka bak Abu teuh? Abu Lahab. Alah, keupeue keunan? Mak man ha cit, bak ayah lôn Abdul Muthalib, keudeh bak Ka'bah. Oh, salah alamat. Khadijah geuplueng lom bak Ka'bah keudeh. Geuhôi Abdul Muthalib, "Abu! Abu!" Geubalek keu Abdul Muthalib, "Peue?" "Neujak woe laju Abu, minyeuk wangi ka abéh roh i rumoh neuh." "Peue ata?" "Buleuen ka itrön lam seupôt." "Peue ata?" "Intan ka rhot lam rumoh neuh." Geuseuôt i Abdul Muthalib nyoe pasal nyoe, peue ka salah jiubat nyoe. Ci ka peugah bupah. Lôn teungoh mumang guyong pai, ka eu patong habéh hanco, Ka'bah ka imusoh, peue meutamah ngon kah lom. Geujaweueb lé Ummu Aiman, "Neujak woe laju, cuco aneuk ka lahé, aneuk Aminah." Bit, bit. Geuplueng Abdul Muthalib. Man di Ummu Aiman ureueng inong ka geuseutôt cit. Ma ureueng inong ngon ureueng agam ka persis bandingan meunoe Honda Pro ngon Astuti ngu. Yo Honda Pro, agak takocok-kocok kan. Hong, hong, hong. Tikongan, potong tipis. Yo Honda Astuti, tra, tra, tra. Ibu dah hatap, tapi ka tutong Honda. Abdul Muthalib ka ho rumoh. Di Aminah, di Ummu Aiman matang barau. Troh keudeh Abdul Muthalib teudong bak bah pintoe. Meuhayôn-hayôn Abdul Muthalib. Dah trok Ummu Aiman likot. Hana preh lôn, hana preh. Bukan tamong aju. Geukheun lé Abdul Muthalib, peue bai wangi that. Peue bai wangi that-that, hantom kucom bai dubnoe wangi. Ubena minyeuk wangi ka lheueh kucom bai, tapi hana dubnoe wangi. Minyeuk wangi Axe, Casablanca, Marlboro, Jovan, Enoi, Camellia, Bravas, Seribu Bunga, Malaikat Subuh, Malaikat Cot Uroe. Di awak boh minyeuk, nan minyeuk wangi puput nan malaikat keunan. Ubena minyeuk wangi tapi hana dub wangi malam nyoe. Pakon wangi that? Geujaweueb lé Ummu Aiman, "Nyang keu bai aneuk miet lahé." "Kon," geuseuôt lé Abdul Muthalib. "Nyo," geuseuôt lé Ummu, "Kon." "Nyo." "Kon." Pakon beutat-that lé droeneuh? Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Meunyoe tapeugah bai aneuk miet lahé dubnoe wangi, meulimong hai kab lam ulée aku. Seubab watée lahé Lahab ngon Jahai, kaméng bai hai Minah yuma. Idroe aku jawai lom lakée di. Tacom bai gendot." Hana patéh ka keutan keudeh. Geutamong u dalam, geucok Nabi Muhammad, brah geucom, teugleng nafah. Beutôi, beutôi. Jauh that, ubé nyang ka lheueh-lheueh awai nampak deungon. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, cinta Nabi neukalon phon lahé ummati, ummati. Itu yang pertama. Yang kedua, keuneuk habéh umu, dikala Rasulullah ingin menghembuskan nafas yang terakhir. Babah Nabi mot-mot. Watée mot-mot babah Nabi geubeudôh peurumoh geujak deungoe peue ata geusampaikan lé Nabi. Ternyata Nabi neukheun, "Ummati, ummati, ummati." Keuneuk habéh umu keuh mantong geutanyoe bak babah. Nyang keulhée cinta Nabi watée geubangkét. Manusia pertama bangkit dari alam kubur, Nabi geutanyoe Muhammad. Watée geubeudôh Nabi Muhammad, watée teuhah tanoh geubuka, geusampôh-sampôh muka Nabi. Watée geusampôh-sampôh muka, ban geukalon ka malaikat. Geutanyong bak malaikat, "Ma hazal yaum ya malaikat? Uroe peue uroe nyoe malaikat?" Geujaweueb lé malaikat, "Hadza yaumil ba'as Muhammad. Ini adalah hari bangkit." Watée keu nyoe uroe bangkét, Nabi teukeujot. Peue teubiet lam babah Nabi, "Aina ummati? Di mana kau tinggalkan umatku?" Ya, nyan pertanyaan. Adak meurôh geutanyoe beudôh phon. Mantap eu tanyong malaikat, "Ma hazal yaum?" Peue uroe nyoe malaikat? Geujaweueb malaikat, "Hadza yaumil ba'as, bang, nyoe uroe bangkét." Nyan pasti pertanyaan pertama, "Aina zaujati?" Ma aneuk miet lôn pat? Nabi hana geutanyong, "Aina Aisyati, aina Khadijati?" Ho Aisyah, ho Khadijah, "Aina Fatimati?" Ho Fatimah lôn, ho Hasan Husein. Tapi, "Aina ummati? Di mana kau tinggalkan umatku?" Pat lom seutia Nabi geutanyoe nan teupat, bak geupreh geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Nabi geudong bak ulée titi geulambaikan tangan. "Ya Rabbi, sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umatku." Meulewat ureueng Islam, cru, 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 lewat, nyang lewat, lewat aju, nyang rhot pih hana danggong. Watée ka lewat, mandum ka meusapat, geutanyoe lam padang mahsyar, Nabi geukalon ateueh geutanyoe lam uroe watée. Cukup su'um, ka geutanyoe ka meujampu-jampu ngon umat Nabi laén. Nabi geuturi tanyoe. Hana payah perkenalkan. Hana payah jak, "Ya Rasulullah, tanyoe Bireuen deungon." Nabi hana geuteupat Bireuen. Nabi Bireuen hana geuteupat, Lhokseumawe hana geuteupat, Banda Aceh hana geuteupat, Jakarta hana geutuho Nabi. Hantom geujak. Teuma geuturi geutanyoe, geuturi. Pat geuturi, ada kode etik. Umat Muhammad muka putéh, nyoe punyueng-punyueng putéh, trok takue putéh. Jaroe singkée bandua blah putéh. Gaki katok gaki putéh. Pakon putéh? Beukas keunong ie seumayang. Umat Nabi laén hana putéh, Teungku, hana. Kon hinan putéh. Man pat cit putéh? Hana teupat, sabab syariat umat Muhammad ngon syariat Nabi laén hana saban. Jadi watée tui seumayang rhah jaroe, rhah muka, kadang umat Nabi kon rhah muka, kadang teuh jih rhah pruet. Kadang aku pruet putéh awak nyan. Maka meunyoe geutanyoe hantom pernah taseumbahyang, jangan coba-coba tajak meureumpok ngon Rasulullah. Tajak ju keunan, "Ya Rasulullah, kenalkan. Tanyoe Bireuen, ya Rasulullah." I gob putéh muka droeneuh hana lagak, awaknyan iboh beudak, ya Rasul. Geujaweueb lé Nabi lakée meuáh. Kadang keu lôn na teutek-teutek, kadang droeneuh umat Nabi laén neujak lé bak Nabi laén. Han geuaku geutanyoe umat, hana tapeubuet lagée syariat geuh. Ék geuaku, bak geukheun lé Nabi, tajak lé bak Nabi laén. Nyan kiban peurasaan, dum Nabi laén geuyue jak bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geuyue jak bak Nabi laén. Kiban peurasaan? Peue peurasaan? Kan tinggi-tinggi. Lam kawan ramé. Kadang lam tarék uroe hinan, Nabi geusujud lam padang mahsyar. Neutanyong lé Allah, "Muhammad, pakon kasujud Muhammad, nyoe kon lé watée sujud?" "Ya Allah, bagah-bagah ya Allah, neusidang, neuhisab umat lôn ya Allah. Bék hék that-that awaknyan lam tarék uroe ya Allah." Neupeutreun céng lé Allah. Kilau bahasa geutanyoe, céng lagée céng méuh geupeutreun. Wie-wie uneue, siblah keubaikan, siblah keuburukan geupeudong malaikat dua droe. Ék ateueh kilau. Meutaék di geutanyoe ateueh kilau, Nabi ka geudong di sampéng. Singét. Ka 100.000 boh keuburukan. Singét lom. Ka 100.000 boh keubaikan. Nyan ka sadum. Nyan ka barô iteungoh idong. Nyan meunyoe sadum, kheun droe tamong nuraka. Nyang ata droe tamong nuraka. Tapi watée ka sadum nyan Nabi neusut suruban, khum geutiek siblah rot keubaikan. Hum, singét keudeh, geutulak ju Nabi, trön ju peugah-peugah. Geukheun bak malaikat tukang tuléh keubaikan, tuléh keubaikan. Tapi cuba kita lihat kuota nyang geutiek lé Nabi. Jinoe mandum-mandum teungku ka peugah meunan, geutiek suruban ka nyoe, nyan suruban, tapi dum na brat suruban. Meuseu cukôp brat keuburukan teungku, keubaikan hana, nyan han meumada dak geutiek suruban Nabi, hai beudôh. Paksa dak tiek moto giléng lah baru beudôh. Ma meunyoe moto giléng, pane moto giléng teuma di akhirat. Nyang keujeuet beu le keubaikan, barô nyan teududub nan geutamah Nabi. Ka tamong, tamong, tamong syeuruga, nyang ka keubaikan ka tamong syeuruga. Neuk i malaikat tukang tuléh keuburukan hana geutuléh-tuléh. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban malaikat?" "Rugoe dadang tanyoe, ya Allah." "Pakon?" "Muhammad geutak meulaén buet. Modal tiek-tiek suruban nyan nyang meukeue tanyoe, nyang meulikot tanyoe, ya Allah, hana droe-droe ék watée." "Malaikat, uroe nyoe uroe Muhammad. Na tatudum sayang lôn keu Muhammad dan na tatudum sayang Muhammad keu umat." Bak watée Isra dan Mi'raj, Muhammad langsong meurumpok ngon lôn, kheun Allah. Lôn tanyong bak Muhammad, "Muhammad, peue ata nyang seunang até gata Muhammad uroe nyoe, dan peue ata nyang taneuk lakée, ci lakée Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, hana lôn lakée sapeue, ya Allah." "Lakée Muhammad." "Meunyoe jeuet lakée sipeue sagai, ya Allah." "Bék sipeue Muhammad lakée ju." "Ya Allah, sipeue mantong." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn duek ngon toe ngon droeneuh, ya Allah, tanpa hijab, umat lôn pih beulagée nyoe cit toe ngon droeneuh, ya Allah, tanpa hijab." Maka lôn peuwajéb seumayang supaya umat Muhammad senantiasa dapat berkomunikasi langsung ngon lôn, kheun Allah. Andai kata bak watée nyan Muhammad ilakée, "Ya Allah, donya neubri keu lôn," donya lôn jok keu Muhammad. Dunia ini akan saya berikan kepadanya. Pakon? Lôn peugét donya pih ngon awak Muhammad. "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue lôn peugét? Lôn peugét donya karena Muhammad. Dak meulakée donya, donya kujok. Meunyoe meunan, peue nyang peugét, kaki peugét. Akhé malaikat tukang tuléh-tuléh keburukan meuduek-duek santai-santai keudroe. Dia bawa bolpen keudroe, peue tuléh mat. Peue tuléh? Umat Muhammad nyang ka lam syeuruga tadi. Watée dalam syeuruga teungku ka bersenang-senang, umat Nabi laén pih ka lam syeuruga cit. Rupanya umat Muhammad dengan umat Nabi laén saban fasilitas lam syeuruga. Meunyoe basa geutanyoe mandum aqua, mandum si ie aqua, mandum nyoe kueh lam kotak, lam kotak, mandum lam kotak nyan timpan saboh, kueh lapéh tigré, nyang keu nyan. Watée neukalon lé Nabi lam syeuruga umat nyan saban ngon umat Nabi laén. Nabi neusujud lom lam syeuruga. Neutanyong lom keulayi lé Allah, "Muhammad, syeuruga bukan tempat sujud, syeuruga tempat menikmati hasil amal di dunia." Keupeue sujud lom? "Ya Allah, lôn gohlom puas, ya Allah, bila umat lôn hana beda ngon umat Nabi laén, beuleubeh, ya Allah, keu umat lôn." Nyan keuh barô geupeuleubeh di lam syeuruga. Nyan juga syafaat Nabi Muhammad. Nyan keuh barô masa nyoe bahasa geutanyoe teungku, umat Muhammad ka mulai Krating Daeng, M150, blah radeh kuku Bima, nyan blah ranoe Fanta, blah radeh Pepsi. Umat Muhammad, umat Nabi laén ka keu ngon ie putéh. Umat Nabi Muhammad boh kayée, boh anggur, boh apel meunyoe bahasa donya. Umat-umat Nabi laén ka keu pisang teureubôh ngon lawak mau. Boh meuria cok ngon pliek. Nyoe umat Nabi laén iri keu umat Muhammad. Geukheun lé umat Nabi laén keu umat Muhammad, "Uma, awak kah meulaén?" Geujaweueb lé umat Muhammad, "Kon kamoe meulaén, awak kah meulaén." Ka kupeugah keunoe kuyue cok partai nyan ka piléh cok. Oh, peubuet partai. Ka keuh dudoe teungoh neuduek-duek, teungoh neudang-dang Nabi Muhammad, umat geuh cukup seunang lam syeuruga. Ka seunang-seunang Nabi ka teuseunyum, trok malaikat geujak cukéh Nabi Muhammad. "Muhammad." Nyoe pat, na ureuëng kirém saleue. Hai salah, nyoe pat ureuëng mandum. Awak lam nuraka. Ma lam nuraka na ureuëng. Awak Aceh 90 persen di dalam mama. Ma ramé lah kau. Geubeudôh Nabi geupeukeue keudeh bak nuraka. Neukheun bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Malaikat, buka pintoe." Keu malaikat nyan, "Amat, amat, amat, udah. Hai, buka pintoe!" Sab, buka pintoe. Apui nuraka nyang hum, hum, hum. Ineuk teubiet u luwa. Baik Nabi Muhammad, ya treb dalam. Ya treb dalam uyueb ilok. Pakat Nabi Muhammad trok. Meunyoe trok nyoe, ata yub teungoh watée. Keunoe bang. That treb kau preh-preh droe. Rukok sagai neuba, apui na dalam bang. Geutreun Nabi lam nuraka soe geujak cok? Ureuëng mukmin. Ureuëng mukmin peue pasai lam nuraka teungku? Mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Na mukmin taat, dah mukmin taat, seumayang na, puasa na, jak haji na, amar ma'ruf nahi mungkar na, seudeukah na, nyan cit ka mukmin taat, ka awai that tamong syeuruga. Nyang keudua na mukmin, mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, seumayang le tinggai. Keu Tuhan ipatéh, seumayang na, puasa hana paih. Meunyo nyan lhée uroe puasa. Uroe raya, meusigoe cit ngon gob. Sigoe 30, 29 ni puasa, uroe raya. Igoe nyan sigoe cit. Tapi puasa lhée uroe. Aleuh nyan kadang-kadang puasa na, seumayang tinggai. Jakeuet ka hana boh. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng-ureuëng meukat. Bak pike-pike, "Alah, Teungku meunoe, Teungku lôn ka hana lôn jak u blang, Teungku peue boh jakeuet teuma." Geupike padé mantong jakeuet. Jakeuet harta tijarah nyang tameukat lé geutanyoe. Pakon hantom taboh jakeuet? Andai kata jakeuet harta tijarah nyang na di toko-toko di Aceh nyoe tatem boh mandum, ha, jakeuet nyan Teungku. Sungguh ureuëng-ureuëng nyang bak sagoe-sagoe toko mandum kaya. Meususah that ureuëng Islam meunyoe paih ureuëng-ureuëng geutanyoe geuboh jakeuet. Ladôm seumayang meunan meutan, puasa meunan meutan. Ladôm seumayang na, puasa na, meuseudeukah na, peue haji nyang tem jak? Kaya cukup kaya. Nyoe ta-eu dub-dub noe keukayaan ureueng, peue lom nyang hana wajéb jak haji. Tapi hana geujak haji. Malah geujak haji hana meurasa bangga, geuleubeh bangga meunyoe u Amerika geujak. Peugah bak gob, "Teungku, sinyak nyoe nyan baru diwoe di Amerika." Amerika daerah teuh di New York. Pat hai Amerika, New York. Ah, meunoe Teungku dari New York, ibeurangkat u Hollywood. Di Hollywood, di nyan keumu awak di Teungku lhèe buleuen. Nyan jak cok S3 di Amerika Teungku, ya, S3 kan Teungku. Aneuk tanyoe Teungku S3. Tanyong teuk Quran padum goe na tamat. Ah, na Teungku. Trok bak Quran ka éh kosong. Nyang u Amerika jak na, u haji han jak. Amerika lewat. Ladôm peugah lom nyoe, nyoe aduen jih Teungku di Amerika, nyang adoe haji nyoe, nyang nyoe i Jepang Teungku, nyang na telok Jepang tu. Nyang inong saboh Teungku di Australia deungon reuboh manok bak likot. Dah ada nyang di Inggris na ipo kunci. Dah tasambong meu'oh teuk sang nyang puwoe gula Jawa nyan nyang i Jawa tinggai ya. Nyoe keuh model-model nyan, ureueng-ureueng nyang lagèe nyan keuh nyang geutot lé Allah sesuai deungon desya jih. Beudôh Nabi geujak cok. Nyan keunan kheun-kheun seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Nyang keu model nyan na iman bak jih, geujak cok. Tapi na ureueng nyang hana geujak cok. Soe nyang hana geujak cok? Ureueng agam sôk siluweue puntông hana geujak cok. Ureueng inong sôk pakaian keutat ngon luweue keutat hana geujak cok. Pakon? Karena ureueng nyang sôk bajèe keutat, sôk siluweue keutat, ureueng agam sôk luweue puntông nyang buka aurat, maté hana iman. Peue alasan maté hana iman? Watèe Nabi Muhammad geupeugöt Nur Muhammad phôn lé Allah, phôn dasar, geupeugöt Nur Muhammad, dudoe neupeugöt ceureumen lé Allah saboh. Neupeuduek ceureumen nyan dikeue Nur Muhammad. Bak watèe Nur Muhammad ikalon lam ceureumen nyan, tari-tari, tari that-that droe, bum pansan Nur Muhammad. Geuboh nan ceureumen nyan ceureumen hayah. Peue ata ceureumen hayah? Ceureumen malèe nyan. Maka peue neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Meunyoe meunan, ureueng nyang geuneuk cabot iman, awai geupinah malèe. Geupinah malèe lé Allah. Watèe ka hana malèe, sab geupeumaté jih, geucabot iman. Watèe geucabot iman, lam nuraka geupeugöt keu bui, geupeugöt keu asèe, geupeugöt keu binatang. Pakon? Bak binatang hana malèe. Pakon binatang hana malèe? Hana iman. Nyang keujeuet tacok saboh kaméng, taba u matang geulumpang dua, tapeuduek likot Honda Pro nyan, hantom tinggai kaméng nyan, nyoe matang keuneuk ba ilôn kolor tan. Tacok saboh leumo, tapeuék likot moto, hantom tinggai leumo nyoe, keuneuk ba saboh nyan, meurok dalam di tan that gura. Hana tinggai. Pakon hana tinggai? Bak leumo hana malèe. Pakon hana malèe? Bak jih hana iman. Ureueng nyang ka hana malèe uroe nyoe, ureueng nyan iman ka meulai geupeukureueng, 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 hum maté plah geucabot iman. Nauzubillah, lam nuraka geupeugöt keu bui, geupeugöt keu asèe. Meulewat dikeue Nabi, hana geuturi. Sebab yang namanya manusia mantong berbentuk lagèe nyoe han geutot lé Allah lam nuraka. Tanyoe han geutot lagèe nyoe. Pakon? Sebab nyoe hi Muhammad. Nyoe bentuk Muhammad geupeugah lé Allah. Nyang ateueh nama mantong hi Muhammad han geutot lé Allah. Maka ureueng lam nuraka geubalek. Geupeugah keu bui, geupeugah keu asèe, cru lé lewat bui keu Nabi, geu-eu Nabi, bui lewat. Paléng-paléng geuturi sagai, BL, bui Aceh, BK, bui Medan. Um, lewat saboh nyan peue na, ibayeue pajak kan. Meutinggai di seulamanya. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah, begitu cintanya Nabi kepada geutanyoe, tapeugah-peugah, tanyoe mantong tapeugah-peugah cinta kepada Nabi, tapi ternyata cinta Nabi sangat luar biasa. Dari pertama lahir hingga terakhir dalam neraka, tetap geutanyoe umat geumita. Hadirin yang berbahagia, maka alangkah wajar, alangkah cocoknya bila uroe nyoe tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi dengan pengorbanan yang sangat luar biasa, takhanduri tapeuhabéh harta teuh deminya. Amin ya rabbal alamin. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan na hikmahnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المرتدين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kurang lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.